កណ្ណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់គ្រូថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់គ្រូប្រអងជម្រាបសួរបងប្អូនធម៌ទាំងអស់កណ្ណាសូមការអនុញ្ញាតអានអភិធម្មៈថាសង្ឃៈនិស្ស័យៈទំព័រទី141ប្រាំវិធីមុតតបរិឆេទ មិនមានការកំណត់ជាក់លាក់ក្នុងការរាប់ចំនួននៃអាយុរបស់សត្វអបាយភូមិ៤មនុស្សនិងវិនិបាតិកាសុរៈទាំងឡាយ២១ទេសុបណ្ដាកាមាបដិសន្ធិបុគ្គលទាំងឡាយនោះនិយមោនិយមោរីកាកំណត់ជាក់លាក់អាយុបមាណៈ ក្នុងការរាប់ចំនួននៃអាយុចតនាំងអបាយនាំងចៈនៃអបាយសត្វទាំងឡាយ៤ផងមនុស្សសាងចៈនៃមនុស្សទាំងឡាយផងវិនិបាតិកាសុរានញ្ចៈនៃវិនិបាតិកាសុរៈទាំងឡាយផងនតិរមេងមិនមាន២ จาตมหาริจิกานังปะนะเตวีเนตปีนินัญจะเวสะสะตานิอายุปะมาณังมนุษย์สะแกนะเนียะเนวุเตเวสะสัตตะสหะสะสัปปะมาณังเอาเตตะเตาจะโตปุณังตาเวสังสานัง ตะเตาจะโตปุณังเยียเมียนังตะเตาจะโตปุณังโตเสตานังตะเตาจะโตปุณังนมีเนะเรตัยนังตะเตาจะโตปุณังปะระนิมิตตะเวสะทวัตัยนัง22จำในรุงวะจำนวนอายุในเทวดาแต่งลาย ได้ชีจาตมหาริจิกามีจำนวนประมาณ500ชั่วโมงรวมว่ามีอายุ9,000,000ชั่วโมงรวมมีดาวการรอบจำนวนชั่วโมงนุกการกลนหนึ่งบุญดองปีรวมว่าอายุในเทวดาจวนตาจาตมหาริจิกาเจียรวมว่าจำนวนอายุในเทวดาจวนตาแวะตังสังลาย การกลนหนึ่งบุญดองปีรวมว่าอายุในเทวดาจวนตาวตังสะเจียรวมว่าจำนวนอายุในเทวดาจวนเยียมีแต่งลายการกลนหนึ่งบุญดองปีรวมว่าอายุในเทวดาจวนเยียมีเจียรวมว่าจำนวนอายุในเทวดาจวนตสัตแต่งลาย การกลนหนึ่งบุญดองปีรวมว่าอายุในเทวดาจวนตกสัตว์เจียรวมว่าจำนวนอายุในเทวดาจวนนมีเนระไตแตงลายการกลนหนึ่งบุญดองปีรวมว่าอายุในเทวดาจวนนมีเนระไตเจียรวมว่าจำนวนอายุในเทวดาจวนปะระนิมิตตะเวสะเววัตไตแตงลาย นาภิกินเตียนสมิมนต์ลงจากครูขอบคุณอุ่นขอบคุณขอบคุณครับสวัสดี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 ครับส
vì ai dụ cái ca mà bộc lộ rước cái ca mà bệ sản thị rước cái ca mà phùm trường những cái bệ sản thị hay những cái ai dụ chẳng ai dụ mình và bà rồi để rồi chạy thì bị tập hết mình đâu nâng bài phụng muốn mình cầm nạp mình miễn trẻ lẽ thế đôi
tôi bảo kê anh dùm liệt bà xa mà đoàn rùi ai thì rừng ai dụ thơ. Thế sao kê thật lại spen. Lại spen. Ai dụ đó cứ rộp về phía xa dù hàm nó thả. Bà bọt thị ca. Khó nông mà cầm nát. Dương mà cầm nát dù hàm hộp ở được cái chiệt. Hồi mùi nó miền phí, miền phá đệ sản thị cá của vọt thị cá. Phá vọt thị cá nó cứ phá tỏ bị phá đệ sản thị. Lệ đồng máu cứ phá vọt thị cá nó. Nhân hợp là ai dụ. Ai dụ, nhôm, dụ là hai vị ai dụ cứ chất lọc về này cả phá vọt đầu. Này chỉ vật nâng hào ai dụ. Và cầm nọt ra bần nạc ngay, bần nạc hai, bần nạc chân nằm, bần nạc máu ai dụ. Nâng ai dụ nâng cứ nhìn thấy thành chân. Bê lùi lìa này ca bà bật tơ rô bò. Chỉ vật nâng ai dụ. Chạm phía ai dụ về, ai dụ khá lây. Ai dụ tịch, ai dụ tràn. Một nồng này kìm riêng bà xa nhôm, nhôm. Sau mà xuyên sài thầm mình chạm chmô nhôm. Nhôm sức hướng. Tu ở kìm riêng bà xa phía đường ai cơ xa nhôm nhà tớ đóng. Mình xa rộp nâng. Nên thế bình nhôm bà bà mơ tịch bình dụ nhôm đăng ở nhôm an mơ bà. Học phê, cái này bẹt cả đà phê. Bà tịch, bà mơ sức hồ. Chẳng nhôm mơ tớ thật lọc đăng thật lọc. Cả nà đăng tay đây con. Sa thơ nhôm, sa thơ nhôm mà nằm học tên này. Nhôm chơi an đáy bần ấy thế, an bà. Sa thơ nhôm học con. Mà các bạn tiệt đăng chùn tớ nhôm nà còn thật cả ấy chùn tớ còn chùn. Con nhóm hay cả sản phẩm cả ấy mình ấy thế mình tỏ hạt chia sẻ với bậc đạo bạn đó. Cái này ở ấy sản phẩm bạn thế. Bắt đầu vốn đôi cái này đôi mình sử dụng thì đó sản phẩm dùng thế. Nó còn chạy cho đồng vô được nhà đường tỏ hạt chia sẻ mấy đấy mà đó rồi miền sai cho môi tham ăn đấy mình ấy đấy. Cái này ở đây cái này nó khuyên ta hiện đấy đang ở đang khai mình ở đây. Ta mình hiện អត់ទេតើតើដល់ដល់មកចង់យល់ថាតោះក្នុងសម្ដីតើក្នុងពាក្យអីអញ្ចឹងចុះអីនោះណាចង់យល់ដល់មេរៀនណាប្រតិបត្តិបានអត់អីសាធុណាអរគុណជើញខ្ញុំសាធុអរគុណគណៈនឹងជួបខ្ញុំផ្ទាល់នៅពីសប្ដាហ៍ទៀតសាធុគណៈបីសប្ដាហ៍អរគុណខ្ញុំជម្រាបសាខ្ញុំប៉ុណ្ណឹង ណាកណាអរគុណសាធុអរគុណអនុមោទនាណាយើងបន្តពីរឿងអាយុតទៅទៀតដូចបានជម្រាបប្រសាទទូលប្រគេនញឹកញាប់ដែរហើយជាទូទៅយើងជាសេចក្តីប្រាថ្នាមួយដែររបស់មនុស្សអាយុវែងអាយុខ្លីហ្នឹងមនុស្សប្រាថ្នាវែងហើយសប្ដាហ្នឹង cầm bông ta vào quả trong thời nhớ nè khi bà ta CEA nè IAEA cái mà nhớ AI AI cái thơ ơi phần lật mà nó cái ơi dụ về còn ơi slap của nó ngọt thì chẳng ជាឯណានឯកថាយុមនុស្សនឹងខ្លៃពេកទៅពេកគិតឆ្នៃពេកមិនអាចទេមានអីអាចរឿងនឹងភាសាយើងសុបនិមិត្តសុបនិមិត្តវាមិនខុសពីខំជ្រើវាមិនខុសពីអីដែលញោមកំពុងប្រើរងឯទេ
Cái này nhóm bạc về mà miền power miền SSM mà tê lệ trong má. Về nơi cao mà nó đã đá thế. Vì không miền đâu mà cổ rộng mà nó ở cái bà răm cái thang. Ngay ở nà có tơ rành AI đang cổ rộng mà nó. Cổ rộng mà nó sẽ phá lật nào. Vì rương tàu phá rương bánh hà cổ rộng mà nó. Vì à sài mà nó nó mà nó về mà nó miền mà nó là ôm nó hạ cổ. Đó mà nó hạ cổ vì tàu phá. Vì cổ thân ạ ấy. Nói tiêu hà đánh xe ra ngay nuôi khá lê ea nữa. Nói chứ anh phê thế vì mình đúng hạ cổ phá ngọp ở hà lờ. Hay bà mình đúng mình tự chạch mình tự phá vì em biết mình tự nạ thế. Vì tự kết xe đó là vô cát hàm tự cát thay khá lạ. Nói nó có lộ ngôn tăng bình chẳng là. Vì chẳng bà đang thơ tự xe bà thơ hà vô phê anh chồng. Vì bị phía xe nà hay sát tử nè. Chịp liền khang chẳng chẳng hãy bệnh mà dễ mà nộp này. Hãy cái thơ đầm bay, ấy cái thơ đầm bay đó là dụ về những cái thơ sẽ mình và bạn cứ thơ rồi chơi nhau cho mình rồi. Thà thơ mình rồi chơi. Hát bây giờ thì càng ta khoa khoai, càng ta ác và sao bị bạc, càng ta khoa mát, càng ta thuyết lạc nó rụt. Thế chết ra hay thuyết lạc nó rụt, bởi nó sao ta đại nhau. Sao ta mà nộp. AI nó, AI nó, à mà nó, mình tới với nó rụt, tỏ hai bên sẽ tiết. Vậy trao hết. Bởi vì bà mát là dàng đồng mùi mối, thật là ôm nó ra. AI nó, ai. Nó cứ thay, cứ thay. Tất cả thay, cứ thay. Vì đôi nhôm, đôi nàn, sẽ ra ngay nó, à, bác, bạch mà nó, bác mà nó ấy. Bạch mà nó, bác mà nó, còn bạch châu, chi về tới hay ở bị tàu khôn về, mới bị tàu đấy. Bạch cho ai mơ ai đã ai mơ về tàu để à vì mình tàu rồi chứ chứ tập hay ai khó rương chẳng cái para mắc cái bậc cao đã bị sụt para sụt ai hết chứ tôi nói đưa ngày dụ về nhà dụ lấy nhiều mơ nòng này bây giờ sụt nè nó bị chăng về chăng về hay về như thế tham mà chết bậc cao mà là mó đôi chờ đôi dương sập thằng ai chứ. Mình nốt trầm ai dụ tam sai sập ha học sập nóng về bình cầm lang ha học sập chăng chưa chăng chưa rồi ha cái đó là bên về sầm bọ nóng về trột trôm tôi tụi bay nở về nhưng không mơ tôi còn khẽ cả khẽ tự tri tự trột sáy mình chăm sáy các bạn mục mình chăm mục để dị nữa tôi phăng pa bầu ở về sạch ở sạch sạch tiệt vợ ai dụ bẹt sập cao sập ấy nó hay cái khẹt cái khẹt thì chỉ để bự tới thôi nè pass bài pass thôi nè thôi ăn thế không chụp tao không tao ăn bây giờ chẳng anh nó hay chỉ đường còn qua là bây giờ nó phù ma nó phù lo hả phù ma nè đào ăn giờ qua chẳng bàn ấy bàn nó chẳng bàn về về giờ mà thấy nè nhôm bị cha nè về cho mình bắt xem ra khi nhôm cần nè tham mà tỏa khốn khi nhôm cần nè tham mà anh nát nhôm chìm nuốt nhôm khốn nhôm nhôm nè cả đào bị cha nè nhôm nè lừa nhôm nè bộc bộc tục nòng nòng á anh nát nhôm chìm nuốt nhôm chìm nát nhôm chìm nuốt được ấy bởi nhôm nè hai về bị bao khné cho bật khné, akra pin, à tham à khiêm còn nay chân tiệm mà phải buồn máu lừa mà phải buồn máu, công về lo chiêng, can là khay can là lo, vì mình sâu thề là rụt thề phải nó bị chèo phê, can là khay can là lo. Ba sân chim mình nô là ó nhóm và ông lộ sầm nấy nhá tham bát tát cát tha sát khất tất cả này cái tham bát tát cát tha cha sự việc nó sầm đấy riêng bát đại cha được ấy phật học bát đại cha thế đấy nữa riêng đó riêng ai dụ về nhà dụ khay nữa vì pro nhiệt tập chia sinh nè được bao nay nhưng mà ngày nó nhóm nạp hết bát đại cha vô bên lên có họ khóc là từ đâu là
nhôm nè mà khơi như đường là khao đường xe nó à dù mà bật đứt mà có họ nó khô là trở lại với nhau nè mà ngay ở phục mà ca bật đai mà ca trong cửa xa bật đây cô nấy lên tầm trăm ngày chưa có đêm mắt tầm một ngày nữa nên chẳng chưa sẽ tệ bật bật lái và chút tốt nè ba scoot nung tàu mouse mini sidus lap tàu mouth mouth nung a crab guy nung tung tuk a rip chum rats rip a hour tàu mouth bans lap tuk a boo a boo nung a bay young yam a yang tiết a rung kiroi tuk kiroi nung tie yo bi rung bada chan nung mouth a man a cup at a chiroi tuk nung vì ở địa tông rừng say na ở tư cơ sở chung cơ sở này giang cây cái chặt tất chạy nó không biết tê ở địa tông rừng tê địa tông rừng bờ đa cha năng ái bị cha na thà tất không bị chặt tất bị chỗ đại bạt chặt tất bạt chỗ tất bạt thấy địa tông rừng chỉ vứt về cao rồi lót năng disappear nó phải sang cái thằng chứ ắt thập bảy chỉ giao nát thập bảy chỉ giao vì cái tập bài chỉ giáo vì cái tập bài chỉ giáo nó chẳng từ anh để chẳng tục hàng là ta đã vượt rồi từng chẳng ta thật thà về admin AT phân về admin AT A về admin N thật thế thế nó bị rồi từng năng chặn đầy nó liên bị cha là tới về bạc cọt láng chi sớm mai nhận lệ cả nè anh để chẳng tục hàng là ta nhé liên bị cha là nó các bạn thân rạch thô tới chỉ bè à hòn đầu nên phải đại gia thế đấy, khai chuẩn của nó là như bị đông về khẩy, bỏ ăn lục bá chạy không đồng ấy, thà phê nó mà rồi chăn nam ru nó bán mình đứt ru nó mà ngày thế, phê can đã về can đã ru, can đã về can đã chừng rải, khuôn ai có chừng rải nè chung vinh khuôn chừng rải chừng ăn đau cả hai, cái nếu về cái này, mình chẳng bị cha na cái này chẳng thế. Thấy bây giờ về bị chuyện, ayu nó bao rub, ayu nó bao chật, khăn ông bị thay chật với nhau cái này. Khăm yên nhau na bị thay chật mà bị thay đang lơ khoa cái này đó xem mày cái này, đập bầm bơ khăn nè, đôi cái này đang ở. Con ta về để mình nơi tăng nơi ba nó đập bầm bơ khăn nè nó. Mà rồi chân em đập một bên cả nạn nóng vào bên tơ bàn hai thật chân em đập một bên cả nạn nóng vào bên tơ bàn đập chân em phân tác cho lo này bị thay chết vào bên tơ bàn ayu rồi bỏ hà rộm đập một bên ayu rồi bỏ chết mà khả nạn bấy anu khả nạn hô ba tệ khả nạn thệ tệ khả nạn phèm kệ khả nạn cao sẵn lạc ngập dương ngập trong phần mềm nên là ngập cho nó không mau cả ngập rồi liệt mà spec với mà khăn với nó đùa mà đau tới bắt chân mà đau tới hai ngập dụ chẳng về như thế này cha nè ta ba khi ông còn nè thưa má anh đặt chùm đùa còn về như lọ chưa đặt bây giờ nãy nhóm chết từ chân tập về lúc mà chắc chết từ chân tập về về như ta thở ấy bảo về như chẳng về như cái ruột nè mình ruột nè à thà kê còn về đường kê thì mình đâu hình chẳng hay về mình kết kê đây về kết được luôn ai nhăng hình chẳng à luôn ai nhưng có việc ruột nè ta ruột nè nè cho bao chân này bảo ruột nơi mà thằng ngày xem mà đừng phi ruột nơi mà rồi chân nằm mà thằng ngày cho nhôm ruột nơi mà chân nằm con mất mà đó mà thằng ấy xem nó mà rồi chăn nằm chú mà chăn nằm bay rồi học tập làm thằng ấy làm phần màn mơn chăn màn quan chăn nằm cái này cho nhôm ruột bàn hà xàm xài hà học tập chăn nằm chập tập chăn nằm đại mệt mình triệt thiệp đường mà nó nhôm phần màn liền cào chăn nằm pi tầm lái để nhôm thôi là o chứ mà nô sập rõ hay tầm lái bộc cô là cọ hà tập piel lắm piel bản đất nó chụp là ngon chụp chào đó còn bài từ say pep spell lưu tập piel nó mình sửa luôn đó lưu mình đặt sai sinh nhanh nhá
Phiên bản đất khănông mê riêng bà bốt xưa đó. Khả nạ nà bị thay chất bà bất tư chí ạ bà sao chúng ta phía lại. Chẳng sử nhạc bắt bản đất pram rồi sử nhạc bắt được kri nông khá đeo khá đoài. Chúng ta phía lại bản đất khănông mê riêng bà bốt bà rù bông riêng. Khám miên thân nạ mà thân nạ khá đoài. Bản đai tù chô sử lai nà khám miên kredit ấy khám miên mỏng mặt bản chế hạ sao khá đoài. Bạn ta bị thay chất và bật tư chứ có sao chứ vãn bật đất ai sắp vào đó. Dựa bởi nghe dô lập năng. Cũng mạch tập bị trả ra nà ai xe mọc xa mạng ai về chân ngay về chân ngay ai bây giờ chân ai bây. Chẳng này bật đất chẳng ấy, bật đất ấy. Mên bật đất bìa là khăn ông tin ấy. Ai nà được kri PhD ấy nông mấy tế. Anh không có một nơi tập biệt đó, phải bút lộ nơi tập biệt chứ, phải mê điên phải bút lộ hào. Nế rương ơi, với chú ba loa chẳng tịch mở, ấy chứ nế. Nhôm tới chị bệnh đất, nhôm chị sắp và rõ ruộng mà thằng ngày ấy dụ. Chẳng khôn trai mắc ạ. Ngay tí cha nè thôi. Ấy bà tờ giang giang này cầm về anh lo chiêng. Có ăn lúc bệnh thiếp tạ côn. Ai sẽ à vẽ chết tự bột à nụ chết tự bột à tệ chết tự bột ấy nâng à côn à rùm khan à côn à nhóm đang sạp ấy. Châm côn châm chào pinh tế đang ấy. À côn à bị chừng nghe chừng ngang mạch vinh. À côn à thru buôn là o trăm trâu mạch vinh chết nâng ta còn mà thơm đăng đó. Mà ngày nâng thay côn nâng càng bẹt đông luôn ai ngọt mạch vinh. À nâng phụ à phụ phê côn à cọ. Ai lâu nay tham nhiên tham nhám pin phum pin sọc như thế tiệt nó thơm mà còn ba sẽ mẩn rương đó đăng ta bần thơm đăng nếu cho bà là côn là o vinh mới mạnh vinh support mạnh vinh này thì mạnh vinh kết cù mạnh vinh vì thay chặt toàn luôn nó của predator chơi giống mạnh vinh. Miền côn đôi ọt côn mạch, miền côn bà xa dòng mạch, dòng mạch côn tích côn tràn mạch. Bị chá nè bạn, mà thơ, rực thơ bia thơ đôi tâm mò Việt Nam, đang rương ấy nói nhó. Chẳng sạch mơ, chẳng tích chạy hạ nè, về những khlây nè. Chẳng có mơ về những cái trịt tử trốt, chất sập, bạch sập ấy. Cao sập ấy nó cái prăng thiết nó, à về mình thấy rương ấy chứ, chẳng thơ về nó hay nhìn tự nhau chơi. Cảnh ta đôi chùm riêng bà xa chẳng rồi. Sọp bà rõ. Lọ. Bà nhôm nóng chìa phúc chìa mặt nai nóng chìa prea chìa phúc bà tê viê chìa phúc bia chạy ra giá nóng nơi tâm mà nốt có xâm khăn xâm rạp khôn đấy. Nhôm khơi nhé. Rương ở nâng hãy cho bà bì bực đoàn giúp bà lia thiết đa phạc đa chế bà cháu nè, sọc nè, phung côn con nè. Lưu tà chmô mai áo nóng ruôn khá luôn nè. Mà kê. Cát mò bạch mai áo chân. Nè. À mà kê à sao chmô mai hà tà phu chá, đà rô nó. Nè bà cháu rô nè, tà nhông rương về, rương thả lầy bà cháu chá. Chẳng bà sân chì nhôm nóng chì là o chì prea chì phốc bà tê viê chì phốc bia chạy đi ra a hồi nay dạ bộ khô lắm. Tà mà sự cân nóng là xâm rạm khô nóng có khá đào phá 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 đào đào chào. Thì chạy tới chung sốc có đông rung mà nè nóng chạm về nhô. Mấy thế. Sốc chất lùm bạc luôn ai anh thích thôi. Mình bành hà ấy thế. Bánh thái chì tu tớ. Nhôm nhiệt này có sự bố bôn sự bố côn là thô tập đây nó về nhưng mà nó mất về mà đây cao sắp mà rồi nó mơ tâm mà xong rùm. Nói rương chạy sẽ đánh không xong khung khơi nhớ. Vì ớt khó thì ở về đây nhôm còn phụng ở điên nóng thế. Giống chạy chạy bí mình nốt nâng à bài dạp hùm. Mình miền cầm nọt chạy lại. Mình tiền ấy. Vẫn tay. À bài dập hùm, tụi bây mình cầm nọt chạy lẹ cả đói, đôi chỉ chạy lẹ đài, đôi chạy lẹ thả mấy. Bạp cần thì chán, à dụ cần thì về. Vâng đẳng.
đó à rai à à à à iron earth nó à à đây đây chứ nó ruột đó đây anh tục chuột đây chẳng đây là mồm đây cho mình đây thay nó tục mà nó lại nó về lòng ở lòng ở lòng ở lòng thay mà mơ pi pon vô ê nó ê nó về chùm râu chùm ngay thế anh nó dục chùm ngay đây chùm ngay đây mới là dục thế đó là riêng ayu rồi cặp và mang cặp và mang cặp nó từ sai nhật sát arupa phuma và này à mà ayu nhớ chùm ngay thì đây cầm ra đây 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 tục nó rụt chuột nó lòng nó sẽ thôi nhưng chẳng ắt cầm nọ thế bạp căn đập vĩ bạp căn là chắc dục căn là vĩ vấn đề ắt vấn đề đời lai chạm bị tê và đà tớ cột động buồn buồn khởi nhá buồn đâu đó đập rống cột động pì vinh chạm tớ và cái động khởi chẳng mơ lỡ gặp ta cha tâm hà đi chư ca muội ram pon chnam tep 9 lien chnam manuh kun chmuoy chnam tep ko ban kun chmuoy chnam manuh ko ban na kun 4 do 500 5 lien chnam manuh men 500 500 sorry ade na 500 ឆ្នាំ tập bambun lien ឆ្នាំ manuh kun nong buon no kun moy na ka ban ba na na cha to maha rijaka a 9 dong 20 cha to maha yamie na kun ma dang 2 liền ở 2000 năm tập có mấy anh buồn đong mà sam sắp vào mùi liền có 8 nó sửa lại bài tử rộp ơi này phê là bây giờ chẳng bàn chẳng tất cả tê và đà bánh tay không chẳng lắm à giặt khó luôn à giặt khó luôn rừng ấy mình nghĩ đối nè ấy tí hoa chát tâm hà đi chứ cá tê và đà nó sốc sốc bình nhé ở thế là nghệ là ngạ nè thấy tê và đa khăn ông cha tâm hà đi chỉ cáp thị chán à hệ tổ cả ca mà sốc có tê à hệ tổ cả để ruột nâu đam chơ tam chặt đây tam độc bây à ca sơ tê và đa phu mà tê và đa là bọn cách là bọn vô nó rương là ai cái cặp đam chơi cái cặp đam play tới bắt cái lại nó phải hia khlong phía ấy nó phải chốt về là cái cái tha nơi nó cái ớt nó nóng tới vì trâu tới chẳng tham mà chiết bởi sang ấy lục miên quân là thô khu khu nhôm nhiệt luôn là thô khu khu nó khlong phía bắt cái tớ thờ rù mù cho ha khai chỗ chân nam khai chùm bần ấy bây mà bàm đập thằng ấy cái tớ quạt ấy cho này nè mù à nó ta khăn kê chẳng ấy đâu mình bán đấy rương lớn khăn kê nó thật rụt nó rụt mà tiết thật là bạch á ở bồn ở dụ nó bắt ca cầm nắp chẳng bên bên đàl về mơ nè cho tôi tích cho mục tích tiết đàl cả lấy mẹ ở nụ bạc tệ hay để nó mới sạp bồn dàng thì đó này về tiếng chẳng bên nào bồn đàl khăn tới bên tiếng này bạp khăn tớ ở dụ ở cầm nó cầm khăn ông tin đấy mình nên thật sầm đau với ta về những cái xa lại cho nên cái khăn tới khinh nhà là khăn tới với tô sạ chỉ quan nó tê và đá tô sạ chỉ quan và prum nó bạn ăn miếng này bạp chôn cho hè cho bắt nó đâu đôi cho khinh nhà này bắt nó cứ cầm rò hết cha tâm hai đi chơi cà rơi chân năng chan bực bằng nghiệt
hơi gan thì chỉ nói tập ăn nói tập đăng tập ăn tập đăng tập bị khóc sang anh chơi chơi khăng ai luôn ai mít cha tết thế nè mình đã ban giờ ban đăng sấy mình đang xóa thế để ăn nè chỉ bây giờ là hoàn chỉ bị khay nè sập sấy vào nè tập cách tập mua lô can là đã rụ can là khăng mua cho mua lang bị chọt và can lô chỉ cho khay nhé miền rừng á có cô ở đây nó những tế bà đà nó có dạng khó khăn luôn. Lừa vệnh cho việc ạt sọc. Đội nhôm cạt mà cỏ là hềm là hàm hay vệnh nhé. Bạn này cho ngọp. Họ bị ngọp cả lạc tớ. Nhưng nhôm khá lắm. Nó bận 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 dù bếch thập ong trinh bà thay mà bị ngọp tớ. Nhôm khá lắm bị bạc bếch á. Spin trôi chọn vào tớ. Nhôm khá lắm bị bạc bếch xài mà tớ vai tớ. Rất cả coi đạch bạc tớ. Nừng. Vết chọn ai. Chắc tê bà đá nó đôi cho khả nó. À, nó rục xài tròn cả có khuyên xài tiết. Cái lột thật lẹ mà bà ngọp tớ. Nó chăng này. Chăng về nhá cho bà sọc bà sửa bà ấy. Nó ok. Nó bà bà lầm hay ta về nhá nhôm ra ngay chứ. Cát mà cỏ cát mà bà ọt ấy nhằm kê. Mà lấy bực sợ đây đừng nghĩ lột tức nó á. Tôi rõ phong pha một bài chất, phong pha bị bài chất. Phong pha bài bọc, phong pha buôn bọc. Tôi rõ phi một cổ bò nâng tâu. Kê mình ơi lùi, mình ơi cạ. Tôi về anh sẽ lên cái mù trên rốt mà vật phân nông tôi xoay bạ mù cho mù lá. Tôi lột tập spiên mà. Né? Về anh sẽ rùa. Những bây giờ khó luôn nè. Về những chữ là về như vậy nhà về riêng rồi. Về nhà về miền bài miền tật. Về nhà về miền trẻ chữ. Về nhà về miền nhật miền nhiệt miền mật miền thẻ. Về nhà về bàn riêng thô anh chẳng mà. Về anh tư. Mô tuần điện tư. Những bây giờ khó luôn. Phật thân à tê và đa bây giờ chữ luôn nè. Bạn vô tập bọn đê, và khuyên bạn bọn đê, và mình chẳng kế hợp bọn bàn đà thma tà đê. Mà vô chút ai, mà cầm nánh ấy, và nhô vô bàn, và mình đang xây bọn thơ. Dù chẳng phụ tà o, xe mà nó bàn bọn. Rương về như rương khá lấy nó, dụ bọn đang hay kìm cầm nà thma nó cả. Bàn nó xa chùl bà kênh nhưng thà nái chẳng kết thà vô bàn cho. Anh nóng dây bị bệnh nốt nâng à bài dịp hồn. Tê bà đá nâng á tiền chân á côn nông buồn nâng á. Là anh ta lùm đạp chân tờ nâng. Sở rập mà vĩnh chìa ca chạy sở đại chìa ca phục trật tấu. Nhôm lục mà chạy. Vì chạy rồi nà máu. Tâm lại nâu cơ lại nhá. Khơi tâm lại. Vế như rư tầm lại mình vế như cái này nhá. Đã phí cha nè bạn. Phật bút. Lúc ạc bạn xâm đào rương nông. Ở dự kịch ạc rương ạc bây giờ nhóm thế. Mà còn phụng bà cọt chết á. Còn phụng bà cọt chết á. Chẳng ca phụ bà tư được bảo vị thầy chết. Nhôm lúc mà chả đăng hỡi. Nhôm bà thân á phụ bà tư chứ sao mình nọ. Sao mình nọ. Nó hay nhôm bà thân á thật sâm bài. Sao mà nó sẽ về tình yêu riêng hơi, có nông về tình yêu tệ cả cả đây, có nông bỏ được chạy tì bì về tình yêu chết tự sắc, bỏ được chạy tì môi bì ca sau ở râm là bỏ chật. Chắc làm giá về tình yêu. Chẳng, sao mà nó sẽ về tình yêu đầy nhóm rập thật sọc nắng cứ miền rồi hốt ở 67. Chẳng học sắp bấy đỏ. Mà hạ cả tạ chất tư trình tư. Đỏ. Lô cột tạ chất trình tư. Đỏ. Kệ đi dạ chất trình tư. Túc tá. Sao mà nó khăn ông. Có sao chú quán. Nâng ạ có sao chú quán. Kà mà bà chất ạ chất. Thấy bị bá nơi khăn ông. Sao mà nó xanh tì rồi nè. Cơ rô thật sốc.
nơ khôn nông sọc hạ xa hạ cà tạ cài vì nhiên cơ rộp tạ sọc. Nâng hà vây đầy nhôm bà thân á, vây đầy lục mà chạc bà thân á, bà nặng. Chẳng xa rai rốc sức ở đây sọc, sửu trọng thà. Vì thay chất bà bà tơ chứ sao mà nó sẽ về tình nế, thật bây sọc ạ và sọc vì bà ná, nhôm sửu bài chất, nhôm sửu bài, nhôm bàn xa mạch, thay bà thân á, rùa nơi chì vật bà nhôm bà lục mà chạc bà sọc hà. Nó sọc. Cái bị ban sọc năng hai, bộ xăm năng ảy dụ ca là bao. Chỉ vật năng vừa nở bàn dũ, bàn chả đá, à, vên, ảy dụ vên. Ảy dụ vên và bật tới chứ sao mà nó sẽ về tình nếp và hai chữ chân nở đà. Vẫn ta ảy dụ vên nhưng và bật tới sao mà nó mình ban thì tu tâu chả đàn ủng bệ khá năng tổ mà nó chỉ đợi chả đàn ủng bước của tổ mà nó đưa cả tục về tình nếp. Tạm lợi ca. Và hai chị nhôm ca về nhờ bỏ nhôm bỏ lộng chắc rút nả. Có thêm chọn về. Ở nâu về có mình nâu đây. Thì sao thì cha nà lên mà. Cắt áo ha. Cắt áo ha. Ốc sạp ha. Lốt chô nông có cha. Đàm tự cái bu lốt chô lốt chô tâu ấy tâu đấy. Tâu thế. Chỗ khăn ông có thể bắt chất ở chân hợp, hợp chân có đau tục của về tình yêu lâu cài. Anh nào nâng sân đó, ế, ạch nào tới tội, xâm tịch, xâm rốt ở cao tịch. Giang nè mới nhớ chân nè. Từ nơi hợp chân tục của về tình yêu tam lâu cài, bắt chất từ nơi ạch. Từ rõ cả thiệt sự là, sốc của về tình yêu tam lâu cài và vĩnh. Sao mà nó sẽ về tình yêu bác, xoay rốt thôn nó. Và họ này có họ nó phần đất chứ đầm văn tế sẽ cho chứ xuân sát chứ cho cả ba chứ ấy đâu mà ngày muốn khởi nhớ đấy. Là ngày muốn mà ngày có mà lâu nữa. Chỉ là mơ, mình mơ tiết đấy. Ờ kì mình đang kìa lại lọ kìa ấy cái chụp cuộc cảnh cái bàn phù hà nóng dừng hào bạc và cảm mà bàn đọc màu bình màu đấy là mà mình sẽ đặt phù là miễn mình hơi một lệp. Chỉ là mơ. Và má nhau. Chỉ nếu về một tức tầm mơ à, ít tí tàn nịch xây cái nó. Mình đã cho tớ đó, mà phê bà bây mơn. Lại chỉ tớ đó nha. Và mà ngay cái thân cho mà tất đấy. À, nè miền ông khlê hình nó nấu sọc ông khlê nó mà chung cuột cạnh. Mà chồng chỉ, á, cuột rừng, cuột nó nè. Bắt nằm ạ, có sao bị bạ bình chắc. Mình sẽ chung áo. Chỉ tớ lớp đạch rồi tớ nè tớ nông về lên khơi nhá. Hay à oxygen đợt tầng hai ông nóng ban là bao nhiêu ngày chứ ban là bao nhiêu mao kia thì tàu hay tàu hà nóng tàu anh đi về một tật thua về chi tàu khnạt tàu giống mình chầm bán thế cái chi hả khnạt tàu thua tàu mờ ai ti tàn nick cái nó lâu bên là bột tơ không tơ slan slaw hay sắt hà nẹt miền nè bây giờ mấy nhóm chỉ phần ngày mà pay phần bảy mươi đô la mà chỉ bật nhưng ban mà pay phần bảy mươi mà biết nói chưa à chào cái hư ha cái sọc sạp cái thì chẳng xây nè đâu tôi phải làm bột sẽ toàn cái niệm ban à sao bị bỏ ai à niềm sốt là sốt thầy mấy miền lọc thô vào việc chẳng đấy nè. Anh đang dùng việc tục về tình yêu hai, salam salam hai, hai chấm bơ đồng rô màu bình bàn bàn đăng ký. Nhưng chẳng, cái bậc cao từ rô sao mà nó, cái tâu nó cái thang sửa bài ấy à, thì ta nít lịch du cái việc nẹ nít bà sao mà nó về tình yêu. Anh lâu bên là bố đã sao mà nó bà ta. Sất ta tô mà nó ha, sất ta tục lô ta ọc ha ọc. Sì xe nâng chết chấm bơm nâng đào nà kê thế. Chấm râu bà mân. Quán mạt bà mân. Mạt. Cô dạ bê nhô mà nhô. Sao anh rộng ấy? Sao anh rộng sao mà đó? Ngay ta sao mà đó? Nó đứng bên đây thang. Nợ bàn chú quá. Ngay ta áp sao mà đó? Tô mà nó mà bánh mù tôi tiệt à?
chẳng phải chết vì rừng quên khai bao nhiêu lần chẳng. Nhưng mà thế này. Ôi quên hết. Ôi ca sao ở rõm bởi tư chứ sao mà nó là ổn tiên. Ơ, tớ rõ chứ nhô, tớ rõ. Rồi bởi cạnh quá. Vì phải chẳng nâng chứ bạp thông mà chết vì mình ai thế. Chia tu tư ba sân chỉ nhóm dễ bị về từ nẻp pi nhóm nhóm trơ chiêng nhóm pra nâng cả trơ chiêng op kha về từ nẻp cả rót thật sốc về từ nẻp này tô mình nói sẽ về từ nẻp tục về từ nẻp số tục về từ nẻp sao mình nói sẽ về từ nẻp sốc về từ nẻp op kha về từ nẻp số thật sốc về từ nia nhóm pra về từ nia pi nhóm xua cái này nhóm pra rồi ngay nhóm xua cái này sọc sờ bay sọc tục sọc tục sọc tục sọc tục sọc tục sọc tục miền ruộng ở bể khà đây chẳng ở bể khà nó có nhóm rập thật sọc à vì ở khà nào cả hai ấy về là khà nó nhóm ra thật sọc cay mình sờ bay chết ấy chẳng từ miền ấy ấy tham mà đa chẳng có nhóm thật sọc sọc tham mà đa nết lời thành chẳng chẳng về từ nia pi bà về tình địa phí bà nhôm chê dô sạch đầy rương ơ năng bàn dô thô bà phân năng bán chỉ vật nhôm nâu mà thằng ai nó sọc là hồn sọc ai tụi bây bà bà tôi chưa bây khá khá rốt thật sọc ta bây khá về tình địa nhôm về tạ bây đuông năng chật bây đuông tục khá về tình địa tam phá cái tôm mà nó sẽ về tình địa phí đuông tam phá chất năng sẽ thật tục mà ngay rừng ấy nhôm mình vía bảy đường bán, con ông phê chi mà nu miền tây miền tây miền tây đã bao phà phà phân xem liệt bầm bẹ và phân đắng cài bị nhiên đã bao lộ nhôm miền tục lòng bài nè nhôm miền tây lột phơi con ông tây con ông khai như nè tôm bây giờ tôi thơ ca ấy tham đã có bên ao miền ấy bẹ ca bia tham phơi cài bên mình ấy ấy bên tham tham nhâm ấy đang chư tịnh tuổi đã có ba ca chư chấp miền tục có bên tây đẹp phơi cài nè cái này sọc rồi chư tịnh tuổi cầm đây bát ca chư chập nhâm chải nhâm phân chấn lời cai tục lời cai ọt ấy thế cha bịa bàn mùi à có sao bị bạn đây tràn mùi à nó tam lời chất ắt ta tôm mà nó phi má lên chư mua thật tục á nó cái nào cái hai nữa mình reject ấy na mình tôm mà nó hả na mình bật đệ khẽ na thăng thăng isa mà chạy đi dạ phục cái chạy ắt miệt ấy mau ắt miền vừa bật đệ xa đây ắt miền cắt đau cả hai ắt miền sai còi nè chẳng mình tô mình nói về tình yêu mình miền đấy tô sạch chụp văn vì ắt má ắt miền và bật tôi không ăn cả sao đang cắt đau thả cả sao tôi không lột hẹ sao mình nói không lột hẹ ôp khả không mô hạ ôp khả nhôm chay yàng yàng lươn thật sọc nên bà bạn nè đó là sốc năm mà hai cái sao chết đứt ở giang năm mà hai cái sao bấm bấy sao mình đó có bấy khá ruột nơi da rụng phơi vị thị đọc ra ý gì thấy bà về như là biếp nắng à nắng chăm về anh ta về anh ta à nằm mô tình yêu ta về anh ta bạn bà nắng có đắc công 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 à về anh ta có hai bực lăng nghiệt bực lăng nghiệt về anh ta mẹ chấm ở về màn và màn ngày bấm mình spin trôi trong va bấm mình ăn trên mà ông từng gặp lưng chung từ chị luôn anh và cách thôn đó nè đường về đường clay nè bên clay giờ ruột sẽ đạp được đâu bị cha nè cái đồ bàn chỉ ca chỉ bị giàu được mà giờ ăn mắm tắc miền nam dễ thế như là mà mới không có na mới dễ chết chết dễ chết đang có đường xây bao nhiêu chết dễ chết ta tha copy bao man tha bạn đang nghe nhầm cái nào tham tha lừa copy mới tha đang ăn ít miếng nó copy copy dễ nè nó bị bay mất chập mà tham ăn nhầm cái nào dễ không copy này đó bạn copy này bạn tận động dễ dễ chẳng ăn nó miếng nó không copy này chẳng ăn thích than dễ rồi vừa rồi về cài lừa mê chỉ nè ăn đấy nè không copy này chẳng ăn và copy nó không miếng này lúc xây bạp tới phần nông ấy
Tăng cặp pin này miền đằng ớt tích thành về nó ăn miền không cặp pin mới check mới đó. Cặp pin nhôm nó đôi cho cặp pin ở tham gia đây đây không còn nè đây đây cặp pin lục mà cha nó có đôi kia đây mới mới khơi nhé. Đây không còn nè tham gia gì có họ chơi thành về mới mới check mới nó khơi nhé. Khơi cũng sẽ chặt thò một cọ nào cũng sẽ. Bất thà ăn cặp pin ăn cặp pin nó chết tha chết tan dễ ai ruồi bị mọt, nó thế, mình ai ruồi bị mọt đấy. Việt Nam con ông này, Việt Nam con ông này mới đó chạy mới tặng ăn, cướp ăn cướp rụp nó. Chết ăn cả pì đằng khác tới cả được sự ruột ăn hay bị bạ can tam ấy, tuần nào cả spi được tới đây. Tới tặng cả pì đằng nhôm khác cả pì thùng về cho, à bù thùng cả pì thùng mà, đi tục tục ấy cái đằng con nó cái chòi tập pram pon xem cái này mà tham gia rồi tụt tụng cái nhôm na miệt thông đập mờ nhôm na miệt tối pram pon đấy chẳng trâu cái lô trâu này với chẳng yết chi ngon bạ tụt tụt kìa chẳng chẳng đâu prom chẳng rõ thằng ngon nè mấy bộ nhôm miệt bộ thông thông nó à tàu buffet cái cậu ah hạt bao kê cái à buộc tôi mà nẹt vô nó xin tôi mà nẹt ấy mà cái đập nẹt đập tục tục nhôm na cho chết đập nhôm trong trong tập tục tục cái tàu para đập năm đập nhôm nóng ban mà năm khỏi tịch đó tôi bị thủng bể bắn ra miệt cả thó và hai là dương rồi như thế nè chết là sắc hà sắc pi rụp mà phê bầm bay chết phải thật buồn rồi như thế tôi nhôm nó cái trà phía ta tầm ấy là thông tầm biết chẳng yết tầm mông là cái tầm đăng thôi chăng mình lộng chá nhôm ấy cho rùm rừng ai dụ về nhà dụ này nó đưa tới chăng á đưa tới chăng ai dụ về nhà dụ về mình nẹ nó prăng rô thân nằm rô sẵn câu á ai dụ về hay về nhá xa tiết sẽ rô lê rô khlong nó mà ngay à cắt lỗ online lỗ ấy nhưng mà bị nhôm nó ấy chẳng về như vậy chẳng sạch chẳng lưng người thế chẳng sạch ấy thế chết tất cả họ chết tất bao cái lừa vơ chẳng này nhầm nó mòm mà sru nâu ấy cũng giang mà đã về mau tích của bạn nên là nhôm cương của ai đã tới việc bà nhôm pro về cho bà này mà ta nằm lầm nằm khi này đó nè á về ta này mà ta xong cái gì anh về ta ta về ta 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 cùng tập vận động tao ba này tích tao mau in tích trong nó sờ bài những này tao có liệp lầm mòm tao bài nhà tham em đại liệp lê liệp lăng này mà đo nè ngủ tập thực đó là sự vô trọng đó chết sạch hay bị liệt phần năng hay cái thay rui mà ai đã sa na pin để tiền bàn mở cả về trên bàn tục năng cho đặt tinh sẽ được mở cái thay đã thập bạc thành cái tài nó vô mất tục cho lúc nào mà đã đây về bình tâm loạn bản năng chẳng nông cha nhau miền ấy đường tệ tuôn đường ai dụng đường đôi chỉ đường tìm mối đôi chỉ cầm nói à nắng nhau lộng cha và thân anh á đường ai dụng về nhà dụng play ấy nắng đường sọc đường say nắng miền nhau khuyên lộng cha mà rụp na mà ong na mình trời ca tới phần đầu về chơi về riêng nó đôi ngặt chân để trời ca sao hết nè cái ca bật trời ca na bằng là hai cái đoạn ngắn là đường tới đường sau mình lo sẽ về tận địa nè ta rương ai dụ về nhà dụ ấy năng kê chọn bàn kê xa ta bị sao mà nói kê tê điên ta bị bếp spê mà em bưng nghĩ anh bút anh bên chân cái đấy nè tổ xạ màu á anh spê là anh niên anh tìm anh call how team must be là ô
bong thom ơn chế cho bong sọc sợ bài bong chế đăng bong nẹ bài bong nông sọc khmai khmien à nà sma đừng bong với bong với ọt chá ha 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 anh dê nó trâu à niên mà phát cực khuê môi anh mà bê ra ha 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 năng bàn sọc anh chế bà ha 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 bài bê sợ bài bê chứ chí đó mình bàn mơ kì à nà bọc mà tô ngọp tô bạc tô nhắn chẳng hay rương xây mơ rương xây mơ rương xây ta rương sao mà nó rương tôm mà nó rương sao mà nó rương tôm mà nó rương sọc rương tục tập bà năng bà thân à tập bà năng ta ấy ta là bên mình dây bà năng thơ ấy sẽ chân thơ đừng đừng khá luôn ấy à miền ấy xua má ắt ấy hả ấy nhớ chân tự tiết đó mà lâu xâm lúa mà, đã xâm lúa mà, được cả châu rùa mấy mà. Rừng vệ, rừng khlây, rừng sọc, rừng tục bởi chạy tông, rừng cà nà vệ anh hãy, bà bật tới chìa khổ sao, bà bật tới chìa sao mà nói nó hạ thật sọc. Bà vệ anh hãy, tô sạc tục bà vệ tình yên nóng dũ tế, rô bì thi bà chọc chì bật khôn ai lại. Rồi xê bật nằm lại. Cô đi nếp bếp spe lại. Tạm tầm nào ta nhóm ơi. À, mà xin lúa, thầm mà nó dễ thả. Nhóm có miền bế, nó một cha hầm bón tết. Nhóm phá lâu nhóm bón nó. Mọc. Mọc. Bón hầm bón mọc nè. Masker kerun, pihak konten yang berbuat, yang tiada, yang ada, rob dien senam ini, biar, pika kerja, hari ini mungkin kuat kerja, awal dek kerja, nanti kerja baca ban, rot ngai ini, fiber, ben. Mà dụ về có vấn đề mình bàn rực nơi ông bơ chứ có xa nơi con ai mình bàn thơ nơi bị thay chất ở bậc luôn ai nâng ai bực rực chứ có xa để bà xa mà xa bực bọn tương phân đại nâng anh ruột nơi mà thằng ngày bật đất ruột nơi tại mới thằng ngày để một cái gì một cột bia rồi nữ mà rồi chăn nên dây được tôi thì cầm tay trong dây thảm cá bập bập nơi vì thấy chất ở bập bập nơi chỉ có sáu sông bảy tám mươi tháng ngày có bao sai chừng một cột bia rồi nữ mà rồi chăn nằm chẳng tôi bây giờ luôn anh cầm bông tay rồi tháng ngày cầm bông tay sắc xa điện sâu thời cầm bông tay bập bập nơi ông bơ ông bông tay ở vị thầy chất ở bậc luôn này nó bật tay chữ cơ sở trong cái này à nên chỉ cả môi đồ chập đà ấm pro sa để thưa ơi pro sa trên bậc cô bị rốt nợ mà rồi chăn nào này nè mình ấy cái ông bị vị thầy chất phải chạm thay một tiếng kêu nè cứ phải chập bàn phải chập bàn phải chập bàn anh cần ông bị phải chập bàn nên cứ từ đó phụng bốn liền chạm mà nụ hơi rồi có phạm rồi chạm tập ấy thì đa thì ế hoặc kết mình kết thế chạp đám riêng tới lên kết nực hình kết tên ông kết tên rừng bà chạp bán này luôn anh có phụng thì sạc xa riêng sâu chứ mình cứu nâng cứ đám bầy tự gây sốc này luôn anh thì tôi bán bớt bà con xong ra tôi bà chạp bán này ngay mình kết tới anh à cốt rồi có bà bì à tay tay cho đại bi môn mà họ được kết thì thọ mê rầm thì cái group bài giảng mình có thể được kết mà nó cứ à lần này cơ bạn vô hai có chia sẻ miền sẽ tệ mưa lực sẽ tệ rất lực cứ này bài chữ bản đại lực group tệ thì vô lại kết được bài chữ bản bài chữ bản bài chữ bản nè ở sắp xa mưa bài chữ bản này mà miền sẽ gây chết là dân khăn rồi
ấy cái này khó nhưng cái này mình miền ấy thì cái kiểu miền châu rùm thế này con à
nhôm nhôm là bông chơi lăng nhôm là xa ví dụ hai khu tập phát hạt thì chơi tới được miền rừng ấy chừng rải miền rừng ấy à và sau miền rừng yên khăm tê mà hao nhá cò miền và xa chỉ ca do đăng chỉ ca bị giao chỉ ca bộ prato hay chỉ ran chẳng na ca cho điên miền bị giao mà prang chừng này bị bay mang quay cho cọc đạp nó ban phao chẳng mấy chơi chẳng mấy có bị chỉ po đồng miền môi sầm rạp ca nghe chừng đại phơ mau năng chung kia mau năng việc ban phải giao chẳng na đã hay là mau chẳng đang tha tam ná nhau mà mơ khơi thì toàn đó vẫn đang rất là nghe cho mình nơi tam mà đang nằm mơn dội cơ lô vì ná ban đã sầm lên ban đã còn năng chết ở phần năng nào chết năng cả na gặp vàng công lục chắc rù vàng công lục chắc rục phong Việt xua bóng ôn thầm mất tầng o Vinh sách bóng sợi sở vi bóng sông chi bóng phô ôn tầng o Vinh Việt xua Vinh cả na xông o bức quân nộp chắc rô Nâng xông án ở một tầng y rồi bóng xa rô bó Nộp chắc rô bóng tầng lộp chắc rô bóng Nâng nhiệt thầm mất tầng o cả nhà xong ăn một thằng nhiều thằng ông cả nhà ông cả đập lộn chả cừu mà nên men thả ớt che đại tại phần thả được mình sâu che hình dây lộn chả dồi bàn chả cả nhà dồi đằng bàn chả xe rồi bị bà đại tự tu bàn tu bày chia có sờ riêng rư chia ạ có sờ cứ cái na prom tự tu là prom rồi mình miên tư kia nông chặt đôi để cái lòng mau thuật thả ở vây đây mình lo cứ mua mong nông chặt từ lâu căn tài vô đằng mình tự mình lọ có co nông chặt prom tự tuồi tu bảy giang na còn lâu tự prom tự tuồi vô pi ở vậy để tự tuồi bàn sắt ta hai tia tay tạ màu hay có khâm sơn sâm khâm vi rịa nông sêu nặng chỉ quan có sờ nâng đầm bay sang hai tục tàu anh à quật cái na hay prom group giang hay không tên thằng sầm bồn của sol nắng đầm bay anh à quật tàu bàn là o cứ tha bắt chụp bồn đi không thưa là o sang mà ha của sol ở bàn trả ơn đầm bay ruột nâu nâng ở bàn là ó slap tàu ở bàn là ó bàn sưu hay có để sân thị vinh có bàn là ó cơ nà nè cơ nà chồng dây mình trả nà lâu được tàu nà ó hay được chả à mình cũng rõ nhưng mà đây thế cho riêng riêng đang phần năng là mình ớt chạy thế được vô đăng trang đây là sâu chạy vậy con đúng chắc rù ớt con đúng được lúc hay có ớt con đong bong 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 thầm mất ngọt ở tay anh ta miền sầm nua men dục bal ấy lục chắc rụp ăn ấy có nhom cái na ban vô đằng tam rồi chị ạ ở lục sập ra từng ở nông tài cái na sầm ăn một tuần ni cái na sát thủ con nhom cái chờ rùa sát thủ com soi làm tham mình soi che rồi cầm che cho ca tầm loạn về má chấm riệp sai đường nông nổi tool bậc lên chấm riệp bớt sa, ai ở về từng ăn nắng nhom, sao tao khôn nhom mà,
ខ្លួនហើយតែញោមប្រកាសថាញោមប្រព្រឹត្តទៅជាកុសលញោមប្រព្រឹត្តទៅជាចេះអូថាអត់ត្រូវនិយាយឬមិននិយាយមិនចេះនិយាយអត់ទេញោមបើញោមចេះពិតប្រកាសដល់បើញោមនៅស្ងៀមបានស្ងៀមបានទេប្រកាសទៅញោមទៅប្រាប់អ្នកដទៃហើយប្រាប់នឹងប្រាប់ដោយកុសលនឹងចង់ឲ្យគេយល់ចង់ឲ្យគេសុខចង់ឲ្យគេចង់ញោមមិនស្ងៀមប្រកាសទៅញោមប្រាប់ប្រកាសទៅញោមថា ក៏ប៉ុន្តែញោមមិនចេះទៅថាទេអូតើនេះតើនោះអីកាន់តែទៅដល់ឥឡូវញោមទាំងអស់ហ្នឹងអាត្មាជឿថាញោមសវីក៏គាត់ប៉ុលត្រូវញោមឈីក៏ប៉ុលត្រូវញោមផ្សេងផ្សេងតែគាត់មោហាច្រើនច្រើនគាត់ប៉ុលត្រូវគាត់ប៉ុលត្រូវមិនអូបើញោមនិយាយច្រើនអញ្ចឹងអត់ទេញ៉េអូតើណាក៏និយាយអត់ទេកន្លែងណាឃើញគាត់ស្គាល់បរិស័ទទៀតបរិស័ទហ្នឹងគួរនិយាយមិនទៀតទៅគាត់គួរស្ងៀម มันบักปราบโยมถ้าโยมไม่ก็มีเยอะๆๆโยมไม่ตรงเยอะๆอัดเด้อัดจังเด้ถ้าเปิ้นน่ะตรงนิยายนูก็គាត់ដឹងមកពីណាទៅពេលណាក៏អត់និយាយក៏អត់និយាយទេនេះអ្វីដែលពិតប្រកបវិធ័យចិត្តប្រព្រឹត្តហ្នឹងគឺអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់បរិស័ទធម៌ហ្នឹងមកឯងតែម្ដងស្គាល់កាមស្គាល់បានទៅយល់កូនចៅឲ្យដែរលោកចាស់បានឯងនាំកូនចៅឲ្យ យល់ដឹងអ្វីដែលស្នាបានចេះដឹងណែនាំកូនចៅឲ្យកូនមិត្តភក្តិបានខ្លះដែរចាស់គ្រូចាធម៌មកសាផ្ញើឃ្លីបអីទៅឲ្យមិត្តភក្តិគេស្ដាប់គេនេះដែរហើយខ្ញុំក៏មកទៅដូចញោមហ្នឹងញោមហ្នឹងសំឡេងញោមណាអ្នកដែលគេចូលចិត្តផ្អែមចេះស្ដាប់តែសំឡេងញោមហ្នឹង ស្វាគមន៍បាត់ហើយទីមួយអាត្មាក៏សូមនិយាយដោយស្មោះត្រង់អាត្មាជ្រះថ្លាញោមដែរតាំងពីអរិយាបទស្ទាល់កាយវិការអរិយាបទពាក្យសម្ដីអីតាំងពីជួបញោមមកតែប៉ុណ្ណឹងផ្អែដាក់ទៅសូមកម្មតោះមួយអ្នកមិនលក់ល្មមល្មមលក់បាត់អស់ឡើយជាស្រាប់មកទៅព្រោះអ្នកញោមណាដែលគាត់ចូលចិត្តសម្លេងបែបហ្នឹងស្ដាប់ទៅគាត់មាននិស្ស័យព្រោះ ຈັ່ງກໍອາດສະຫນັບບານກໍອາດຍົນບານແນ່ວິນຈັ່ງນະຍົມຈັ່ງຈັ່ງບານຈັ່ງເຈີນເຈີຮ່ວມນັ້ນດັ່ງໃດຈັ່ງດັ່ງໃດທີ 1 แม่นสิเรื่องอวดเรื่องไอ้เด้อาตมานิยายตำนกจิตนะอาตมาគ្មានខ្លាចគ្មានញញើតណាណាអូននិយាយទៅខុសនិយាយទៅខ្លះអត់គេជឿអត់មានចង់មកក្បែរសុបិតតន្តិចហ្នឹងហើយបាទអាត្មាចេះតែជម្រាបថាកុសលកុសលកុសលកុសលអត់ញញើតអត់ខ្លាចទេញោមសុបិតតែអាត្មានិយាយរងឲ្យពី 3 ម៉ោងអីតិចញោមចេះតិចញោមចេះអត់ទេញោមអត់ទេប្រកាសទៅជានណាប្រកាសទំនុកចិត្ត นั่นให้โยมนั่งจังจําเรียบภาษาจังให้ก็บ่รำก็ภัยถ้าโดจะมีนิยายตึกคลั่งนิยายจรานเพิ่นอ่อเจ๊ទៅอัดเจ๊นิยายไอ้อัดเท่กรันแต่โยมโดได้โยมอาจโดถ้าเป็นบุญโยมมีนประสาทขนาดนั้นแล้วโยมนี่นะนั่งไปโดจังตาละเทศะถ้าสัพพะสัพโพธิสัพโพ 7 อย่างโทรบอสสับรอหนังมาឯងจ๊ะสควอลกาลสควอลบอดี้สับสควอลประมาณក្នុងការบอดี้โพกស្អីស្អីណាមកទាំងកំភ្លីតតិចឃើញអាត្មាខ្ញុំក៏ណានិយាយច្រើនហ្នឹងច្រឡំថាទៅណាក៏ចង់អត់ទេភាកច្រើនគ្មានអ្នកដឹងខ្ញុំក៏ណាចេះធត់ទេគណាអាត្មាមិននិយាយទេបរិស័ទត្រួតខ្ញុំក៏ទៅមកព្រឹកខ្ញុំក៏ណាអាត្មាមិននិយាយមកបាត់អត់ធុញថាប់ទេស្អប់ខ្វើមថាអត់ទេ มาទៅມັນອາດຫຼັງទៅຈະເຊື່ອເລື່ອງອີ່ຫັ້ນຕັ້ງເກເຕືອຕາເກຍັງເຕືອຕາຍັງບໍ່ກະອະໄນມາສູ້ຂ້ອຍກະນາປັບດາອັດສູ້ມາເຕືອຈະໂຕເຕືອມີແນ່ສຄວາມິດພະອີ່ຈັ່ງເຈດຕະນານອມໂອລູກຄູລູກເຈດທໍຈານະອີ່ນະເຈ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 ເ
nhóm còn na chết thôi cho nó ạ.
chẳng bị chạy thang chẳng. Bạn bắt đầu như vậy mà. Ồ, như thế. Tên này như thế, còn mà chẳng sai. Chẳng mà vậy là chẳng tu bởi kênh chẳng kiểm điệp bởi sáng nó nâng rừng. Hay nhóm quát trâu ai, nhóm sử vi, nhóm chí, quát quát trâu ai rừng á nó. Atma chẳng chun chẳng chìm riêp chẳng tu bởi kênh nhóm cả nán nó. Ở nhóm miên thiệp. Bà xa đó nhóm chẳng phí chẳng kiểu tì hòn chẳng ta. Tân nhóm chẳng chết nhé. Nhóm chẳng tha nhóm ấy sẽ ta khu mong riêng cho ta ấy thôi. Còn ở phê khu nông ấy còn sao miên bà xa gọt sẽ đạp. Mình ấy thế. Lõ hay ai ta đôi chìm riêng bà xa chẳng. Ô hà mà chẳng ở riêng chẳng tê. Quân tay bà kết thả ôm ấy tê. Vì ấy tê chú bác luôn ai chắc còn mình miên bà xa ấy có ọt ấy tê mình bằng khom ấy tê. Ất bánh ấy tê. Xem rạp ra nâng thế. Nâng chìm nói mùi. Chìm nói mùi tiết nghĩa mà rừng ai dụng về nhà dụng hôm nay. Nhưng mà bà bụt. Bà bụt ná. Bà sân chìa bà ông lục nâu ná. Miền ca nghĩa thơ ná. Mình đạp vào chân là mê dụng phải sắc. Bà ông nâu pram quan chân năm cả bạn. Bà ông nâu mà mơn chân năm cả bạn. Cái thật thàn bà phụ phút miên ịt tự vô ná. Hát ấy có bà ông mình chơi rửa hiệu ca nâu. Mà rồi bì rồi chá nằm vô tự tâm bà thật. Ở ca nghĩa thật phơ. Mình miên ca nghĩa thật phơ bà nâng nâu thầy. Nế, thì chà rồi ná. Thấy nhé. Xâm rạp nhôm xâm rạp lộp mà chá đôi khá nìa. Bà xanh chì nhôm lộp mà chá vô lá. Vô là bà thó rương về rương khlây. Mình sọc khăn cho mùi lộn mà cha cho mùi nhôm chết đấy. Hay khám biết ai rương prom, mình prom slap, mình prom cát. Lạp mau nà cả bạn đấy. Hay vì ạc biết ai sài khao chết đôi lộn mà cha đôi nhôm ấy sọc. Ngay ạc biết ai vô bà đệ xa rây chết. À về đại khuôn trâu thơ, à về đại khuôn chập và đam thơ. Tầm nào phâu trâu thư, đa trâu hại ọt phơ hại ọt. Bởi nâu bê bì dê thơ bà to tự tiết gọt phơ tớ. Bởi vì ọ bì chọp gọt chọp tớ. Hay chọp nâng gọt miên phay khai bì mình tìm nà ca tự tiết tớ đăng thà. Vì process tự tiết chỗ tế bà đệ sàn thị rương ấy tớ phay khai. Miên đồng thôn nhằng ca ca bà mình chọng ca cơ bì thờ tớ ca tớ. Hay chô bà nhôm ca tiết lô mà cha ca tiết bà to. Cầm nà thầm ấy tiết chô bà bôn gọt sàl tớ giang giang nâng gọt sàl bà rương ấy tớ ca phay khai tiết. Bà xa chứ năng tiệt. Bạn là nhóm được cài mình chọn tư đó. Khai vì mình bạn đổi chứ. Khai vì ăn chứ năng. Khai vì dạp chứ năng. Khai vì thật lệ nó rụ. Bạn khai chứ. Tớ bạp nó bởi cung tớ thật lệ hơi. Bạn khai chứ. Thật lệ hơi tớ rõ ngay năng. Bạn khai chứ. Mình là dây nhóm chứ. Dây nhóm cào. Bạn khai chứ. Nó rụ hơi. Bạn khai chứ rụ thế. Nhóm khai tầm mọt đi. Bạn à từng vớ bao nhóm. Nó cứ bởi bật tớ nó rụ thế mà đó. Tớ phải tìm đoàn bách thơ mà thơ khai chạy ớt bách khai chứ. Tôi tự vinh nhôm dưỡng bách khai chứ. Cô sao bà văn văn đấy, ai ta bà cắt bà chia cho cô sao mình tự phê xảy. Là ớt chiếng năng biết. Chế chiếng năng rụp của xa chiếng năng, ai dụ của vên chiếng năng, xảy chiếng năng tầng ớt. Rương ấy. Ai ta bà cắt, ai lâu ưu tí hò ra ngã nhôm mơ chạy xa đầy. Màu bì sọc dương mà sọc ảm rịch. Bật lên màu mà màu ảnh lỡ. Mách cũng khai tớ. Bước đăng thật tớ nóng bì bà sao chương này. Mách cũng đệ sửa chương tí nhá. Tớ bà khai ngọp tớ chá tớ. Mách cũng ngọp tớ còn chương sọc mai. Vì mình là nè ai chư tớ kịch đặc dương tập bệt. Ai tớ miền bà buôn bà mồi chai đó. Né. Tớ rô lạc bà khá nè màu. Và đăng nếp đăng nà mơ nà thái tớ. Né đôi nhôm đôi chăng rò ngay đó. Mình tục chật chăng tớ bật đăng thật tớ nó. Rương ấy ta kriên tớ, chàng tớ là lươn tớ cháu ấy. Nâu bà bạc chàng ngợp. Nâu bà bạc bê chàng bàn chàng ngợp nữa. Chàng ngợp tớ bàn lọ mà nế. Bàn tá, à mạch bàn prom tớ. Tọc nó rụ tìm thi. Rương vây, rương khlây chàng tê. Chàng chưa tu tớ cả nà nhôm dù thố, cả nà nhôm. Chỉ ra thà là nâng bà bút. Chỉ ra thật là nâng bởi thố, chỉ ra thật là nâng bởi sáng. Sẽ cái đây là ớ cư cơ sở nâng, nhôm lên khai sạp. Thả cái tiết bằng cách sạp thầm ở đá hết sạp tớ.
cầm nát tham ấy nhôm bả sao chừng năng chết được nhôm tàu nhôm miền bả sao mình sưu rú sưu slap sưu cát biết thở sưu slap trong kia năng cứ prom slap khơi tầm nay riêng về thở ta slap chẳng ăn miếng từ tụ cần tinh từ thẹt từ đo cho xây thế bật panic và thoại bằng cung lia chậm rán bồ lia nhôm cần nát toàn panic chụp nông bờ thế đấy mà bà ông pi bà ông ở xa tu bờ kén chậm rán bồ lia thoại bằng cung lia lập bạn miền bậc cạch tận đây tận đó ấy thế ấy xong cơm ăn tô à trong cày nó đôi bậc bột chẳng phải đâm mà bạch châm mà bột rồi bạch nè nó phải đâm tích giang đi giang đi ắt pi tận tha cốt tô kru nè rồi nếp đâm mà nằm được anh đấy ắt miền vùng quê mà mặt thấy khai ấy ấy thế bạch tận đó bậc bột nó cầm từ chỉ chơi ở cha lơ lộc giang nó dễ cho mình lúc sầm anh tham đan lộc sập vào rồi đầy lộc bọn của sao lục vô vô nó và thề đấy nó lục phát đám giang này giang này giang này giang này giang này thay bằng cùng liền chậm rán phô liền bắt miên khai chạy mà riêng bắt phần này cho giờ người này bếp spe dùng cổ rục này ta chẳng rương khai sạm chẳng rương về như rương khai chẳng hãy chá nà ta chứ rương ai ta khai đồ à này là ba ăn là ba thao đồ à nó ban đồ dạng lươn nó ban là mình tốt chết mình xóa mình đăng thằng ba luôn ai cả họ mình đăng say bon mình đăng say ba bình phù ba sập đó thì tôi còn làm thật bon lên là bốn chiếc đăng tới lẹ ngọt à đăng tới là rụa chắc đăng tới là bột bách đăng tới than xua mất bom tới cục này là sơn nát đây chẳng làng than su thợ bồn ô ở thủ bên này bảy bồn tập tài đấy na than tuổi dụ về chơi chơi nên nô hơn nào sầm bông sầm bông bậy nhôm bậy nhôm chẳng tập than su ta nhôm slap mấy tàu nó biến đấy tàu than xua nó nhổm than xua tàu nhổm tàu đai tàu bàn đai nọ mình nó sạm mình nó sao mình nó sập bê tô mình nó tệ địch chan nào nó sập bọ chi mình nó chật chật tê và đai nhổm tàu xua vậy nắng rồi cái nhổm tàu trăng xua à than xua nhổm tàu cá nó và than xua nó nhổm thở ngọc sần em tự tê mấy bàn tàu cái tàu trăng tàu than xua ấy than xua tàu ngọc hai bàn tàu cá thế bà sinh thì chọn sinai than xua nó còn mạnh ngót đã bị thay chặt khăn khăn ông ở bị than xua tôi có sáu nó than xua chọn tôi than xua bẹp nó rồi chọn à than xua rồi nhổ bật nắp bên nhổ mình chọn tôi à nắng thế bà chọn tôi à nắng à tham à bập chọn nắng tự bạc đấy mình nhổ mình tôi à nắng thế nhổ chọn ngót tôi tự cả à than xua đã bị ắt cho bạc luôn ai khăn ông đừng ai khai ngót tục chặt thế nè rương nhóm nó cái lại nhân ta nhổm cho bà đăng thằng của sao pin nhân với than xua luôn với bên miền bon pin cho luôn đấy lại thấy chết cái chăng ta than xua anh ấy nhổm nên đăng chăng mà này bà con thấy nhổm ấy à tham ăn sợ đây lâu ấy mà thời chăng ý lúc này à cọ nghĩa sợ đây à bà phơi tài giang nông sợ đây để mà nhổm mình chạy đấy mà mình chạy đấy mà là cầm dễ đường khuôn nhôm dễ đường mất phẹt nhôm nó mất thầm lành nè để thọt từ thợ bồn thợ xà là mỗi khi cả bị sàm sập chân nằm một mất thầm mai mất mệt mình rùm chẳng nhôm đá cả bị mình toàn mà chuột thợ nấy thầm mai cả nông mất mệt mình đôi cho bây để riệp rập đằng đấy rước cái chết thật tha thì đấy xong cả mà tô mà rồi mặt khóc tập bì mặt đang chạy gặp liền đó. Còn bạch thay mà rồi mặt khóc tăng mà rồi mặt. Miền là khăn ông nó mà liền. À thầm ai dê ta mà rồi. Trong còn ai dê ta mà rồi là đang biến. Dê trời khá đấy mới nhớ. Dê trời khá đấy. Còn còn ai dê trời khá đấy lông chả. Rồi cái chết tình dê ở tờ rùi bì mặt. Thục râu nạp ông cực. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
miền sông người ca bất đau nạn ấy chắc không nhá sợi vừa rồi chứ nó lấy mũi kề nhá chẳng sợ đâu mai chắc không ăn bằng mũi kềnh tê đam mà chắc kêu chỉ đặt là phư do là than suôn vẫn cứ chặt khăn khăn ông ấy chỉ đặt là cứ than suôn chắc kêu anh đang cất xuống bắt chế ban là lời nắng từ việc nâng cất tự bán hay từ từ việc nâng bán ha cầm nát bắt toàn biết nâng bạch thầy bạch trò mê cất tự hay chẳng bạch thầy còn slap thầy bị slap mau na bị mình slap mau na về bậc cao thì xuống tiệt hay bà lời này về xuống bạch thầy nâng miền sầm mặt tập tự than xuống tăng bị nơi ru hay nâng riêng ấy cầm nát bắt toàn tiệt mình xuống mình bán vững khăn là nghe xuống tiệt hay nói chung tập hay ai khai nhà ruột và nấu bát cho bạn nên ruột từng ngày tròn ấy đôi khi mình làm mà xa thì mình điệp xa tu vào bên đó rất là mệt thấy không tâm nhà ruột ai ba mà ngày vừa buồn khi thôi tập bụi nhà ruột phải tới để chan năng thom và bật tới chết tới để chan sắp năng vì thầy chết năng còn là khơi sẽ bỏ chứ mình đâu hết được ấy mình đây để chan còn mệt thấy còn mệt bao lắm nó đấy. Chẳng hạn đấy nhóm chẳng tư được biết nắng rồi chăm phát đồ cầm nát chăm tư ơi bạch phát đồ tới từ tăng việt lời hai nắng hai nó còn lại nhăng ấy nhóm còn lại nhăng đó tham ác thêm còn lại vô khơi còn lại nhăng bạc cát bạch chia nó bằng thêm còn nam mà chế chế thò mà bằng riêng thò mà tu bậc kê nội sanh nắng thêm còn lại khơi mật phe tây tạ mật phe nó thêm còn lại cả rồi na thêm còn lại nhăng khơi nhá đôi mật thẻ ấy lột màn chỉ nghe chi sầm bạch chi sầy sầy liệp ra cái đẹp sầm bố trong ai lột rẽ xa à bạch nâng tiết à này xong bạch nâng tiết bàn là chân tiết bàn tác tùng vừa rồi ngay nó ạch bàn nâng tê chân tu prap thành chân bà bàn là nâng tiết rồi thuần chê chết đồn chê chết ạch toàn hô phê tê bàn tay mình prom hay mình prom hay sừng khâm theo cầm nát của tòa ban chẳng tiếc ắt ban thế ắt ban thế ắt ban thế vì pro vì thay chất vì ắt ban chẳng tiếc tôi có họ mấy tôi có họ không có nam mấy chẳng có họ ban đôi gì chẳng hơn bậc cao ấy thế còn đăng vì system vì thay chất và bật tơ bôn và bật tơ ba giang na giang na giang na nó khơi tùng vơ khơi ấy thì ra bật rồi ngày nó hay công bạch có họ bàn tế, có họ rương ấy, có họ bàn. Nhưng còn nà xoay tầm nà nây sập hiệu vẹt thô thải. Cô sao thơ cả bạch mạch, ạ có sao thơ cả bạch mạch. Không còn nà xoay tầm chông mình xoay lục mà cha. Hay lục mà cha ăn miên là nóng ấy. À bà ăn lục mà cha ăn miên là nóng, ăn xoay. Bên bà lục mà cha miên là nóng, không còn nà xoay lấy nữa. Nhưng tầm nà có sao lắm, tụi bây thay. Mình đừng mơ đâm mạch ra việc tự, có sao tầm không. Tầm nào với thở thơm mạch khá, ấy khá, step về răn mạch khá, mạch khá. Strong mạch khá, khăn mạch khá, ạ cơ sơ mạch dìa về mạch khá, bao khá mạch khá, tây mạch khá, mạch khá, mạch khá. Đó khơi nhả năng ấy, bạn mà prap mà tu bà kênh mà chùm điệp thả. Cô rốt nạ nhau, cô rốt nạ lộng mạch chá. Bà mên mệt phẹ, mên nhiệt, xin đàn bàn prap. Bà lâu ní prap chứ sự con lê, mên bà căn, phụ xa na ấy, na ấy tê tình lia nha, tình lia thả. Mình nụ sự chết tôi thân đi lớn từ lý nha mình miên còn đàn để chân chết luôn ai không ai cái ai ở đây từ ở đây từ bây giờ sát và sát cái sát đáp về một cái chẳng ạ nó cứ ao tôi cũng tự biết cũng biên cũng tự thay cũng tự lại cái này tự bạn tê và đa cái chút nữa tê và đa na chết sát đáp không ai ba ta tê và đa mình chết sát đáp không ai thế tế bà đá khám ai chứ sẵn khám ai mà rương phân năng nhau tập phân năng tế xâm rạp dương thả dương nế vì sao chứ bà răm ấy tế nhôm lục mà chắc chứ ta vì bọt luôn bàn hai miền luôn chỉ tì phân bà đá hai bà cực chỉ phía rồi nâng vừa cua tế nhò nà mô tình yên nà bây chắc tụ bây khám ơn tụ bây dân nà có sẵn đạp dô lô cao là nà bàn thai nàn hô tình yên mấy cơ chế thập bà ca thiệp sẵn đạp sẵn nà thiệp tùm nục chân phí mà ngay nó confident sẵn thịa sẵn thịa nhưng chẳng sẵn rộp mà vinh
rương về rương khay nó chẳng nhon thời put nó cái này mơ bờ put chịu thì hả nhôm có đôi khi đây cái này nhôm biên của sao chia ra nhôm khay khay chia đi về cả nhôm phải giao khăn từ o từ và việc khay cả khuyên bán hạ ấy thế nó xem rạp nhôm để miền quân là thò miền bồn miền của sao hay chẳng chẳng ru tam chẳng tới để thấy bà ban xong cái mẹ tô ban đôi lộc bạch cha rất tập bị sai khi em còn mình tự thải chứ chứ khi em còn làm đại kết đường ngọc đường cao đây phong ngọc phong ngọc tử áp cao tới khi em còn làm từ đường ấy và bạn từ chìm đuôi ấy đường ở nắng phổ về anh cái chết đập bầm buồn để dân phùng riết bò để chạy nắng về pin phổ về anh cái chết đập bầm buồn nó cả slap cả riệp chầm nó lơ phụ quạt nó tới hay phụ quạt đóng chân mà bên á phụ quạt chân mà bị có sao để process để quân nó sai lệch lang đó mình còn lộ lưng miền thế đại ca mà có plu mình nhá mau bị đắng làm mau bị đắng ba nè đập bầm buồn anh na chia anh na miền ở cả anh na riết ra cha nóng tới miền từ đường ấy đường dương cho là bò lại cật tôi là bọn ấy thấy hay với công ta sạp đấy và nhôm bị cha rồi nam mẹ rồi nam nó sẽ tệ nó còn là o tiếp bên nhôm phía chân ắt còn na trên mẹ rồi nam nó sẽ tệ thấy lại ngọt để nhôm mà nó cái tay tạ côn sao cất từ đường sạp đường sạp yếu yếu thấy lại từ sạp ấy mà đang mau nam mẹ chẳng tệ mẹ mẹ rồi nam nó sẽ tệ trên mau chẳng tệ mẹ rồi nam nó sẽ tệ đâu bị cha nam mới nhôm thôi cả và hai ấy chăm sai cho thế thôi hai cho sai tiền thế nên mẹ nó nay nó sẽ tết trên màn chết này mẹ pay khai slap anh trên cho trong tay cứ thôi hai cứ mình tiêu chẳng vừa cả chịu xa cả thì phía diêm cả thì tha sau thì chốt bằng hai chăm sai cho thế chăm sai tiền thôi hai càng yên thì bị chăm bạch nhá ai bị tàu phường phê nhá thôi là hai cho nè mẹ nó nay nó sẽ tết trên làng màn chết vì vậy sang về cô bà sa tô sang về cô tê sơ chê đất ta cá nà bì chà nà màu thì sang hai chê sang về chứ thì khát vì vậy hai chết là nó là khát vì vậy cứ sang về hay sang về chẳng chê sang về chẳng mến sọc sẵn đây mến dung sẵn nào hay phải tọc sẵn đất mến tê thân ca bất nây tầm ná thò mà chết nây tầm ná thô nên chẳng tôi hỏi nè bây giờ là nam mẹ là nam nó sẽ tệ nó bật cọt lang chỉnh chẳng lấy nhóm bây giờ nam mẹ là nam nó sẽ tệ thầy khai ngọt vô chút đây vô sọc ngọt tiết nhẹ lắm khăn nhang nhẹ lắm mắt ạ có sao mà chụp mình ngọt ôi bà đó là nông bật cọt như thơm mía ra mắt ạ có sao ạ nhẹ lắm hết vô à nông mắt ạ có sao mà ngay tiết thầy khai ngọt sai chẳng tiếp sai chết dù nhỏ ta trạc dù nà dù sắp hơn dù mà riêng dù mà ba là nà mà dù mà ấy chết thật bạc cái nhu ở phía này depression stress sao nâng tô sạ chứ quán nâng nó chết thật kết thật luôn anh mẹ là nà nó sẽ tệ mà no way nó mà chẳng phải giặt đài nà cái tự chất ngọp mềm vào đầu à tê trong tê bởi đừng bởi ruột nữa bởi ruột mà ngay này bởi ruột chẳng bởi cái tự mà mình nốt thiết cho bởi ruột rồi phê cho nhóm bán kênh bán phu này mà ngay này dễ chứ nè. Nó mồm mà. Nhóm miền ấy mà, miền ấy chẳng ngon thiệt đấy, miền ấy bà rùa thế nhóm chí. Ất nhóm chí đó chứ. Ất bàn mà màu phân hôm bình qua miền ấy kia đấy cho bàn màu rồi mà chứ. mà ngay đừng lưu tùm lệ nhóm chí đó để chọc một cái. Mà đàn tích hết chứ. Nhóm chí, bắt chân, sao ấy chết, phải là sao ấy chết. Bắt phải cùng ông, mời cùng lục chạc rục ông, nên sửa bóng cùng ông. Hà nà, nhân viên ấy tế bóng, hà nà, sau mạng mô tình nia, rồi là cả miền để yêu bóng, chạy con tạo ra, để phán được là miền sẽ cái đấy là hàn, hàn liền,
vì nhập bọn tôi tới đây trang trang tranh vì tất chất bọc luôn. Chẳng cả nào mình chất chất ra chế của sao hay đây dây cái đấy cứ sắp tới chế của sao thằng ạ. Chưa lời của sao cả nào. Nóng ca rồi. Phải đi dây thì cảm bậy. Dụng về ยุคเวงยุคแต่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 ย
khlát thlẹt tới ở bài phum ចំណាយពេលក្នុងយ៉ាងតិចកន្លះម៉ោងដែរព្រះអង្គចម្រើននៅបុណ្យកុសលទោះបីបានកម្រិតណាក៏ដោយក៏កណាលរៀបជ្រះថ្លាឲ្យមិនប្រាថ្នាថាកា
ta bạn bạn nó anh thử tình cho một bạn chứ anh chọn bạn chứ anh chọn bạn cho cứ ập miền cứ lê nơi cam cam mồm nơi ca sĩ để luôn chọn nó cứ lê chào tận cứ trầm tận bạn bắt chấm răng tâm thị nơi một ca luôn nơi như ai hay nơi bình chặt trầm thả sự ngay luôn nơi lúc miền phía tây chạy cho nào cái nào đói xa ấy đói xa từ vì nhiên tăng pram này ai hay là thua mi rom này ai cứ ta về để cọt là càng ná cứ phơ mắt ao chặt dương cổng từ sẵn cứ từ cái ná nhiên thôi chỉ là cái ná tôi sợ chờ đặt đấy cái ná cứ từ chờ ná bị làm từ cái ná hồi đó cái ta cạn ná cái ná cạn cái ná bàn tay lớn cứ ta để chạy cha ơn vô rom cha đến nay còn đi chạy chạy tiệt tê bằng cái này ấy phần kết mưa là vây đã có cọc máu mưa bị thay chặt ai chia đồng bồn cái này bao bị thay chặt chia có sao lấy cái này dây cái đây nó cứ chẹt mà bằng cái này nhìn ta ở con lộ mà cha kêu chuyện này hay năng nhiệt bật nhôm nhiệt tăng ở thì sẽ ôn tập về lộ mà cha chín lộ cha thì sẽ tới ở khăng na được cả chỗ rúm hay ô bài chất tay tập play ôn sinh nạp sôm ạ nó mô tên nè bọn mùi ôn xin nạp bọn bài nè bọn chẳng thả ta sôm ạ con ạ con lúc chắc nạ viết bần bằng nè sát thông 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 sát thì phân là bà nhôm chả năng khá nhôm ôn phá ôn nhôm tặng hóa lục rù nẹ phá rù phá đầy khôn chào nhôm nhôm cả rù nài thì đàm chả năng đầy màu tàm rì dạ nhôm bàn tà chào xa rai ca sạp cục chùm mùi nhôm nhôm bàn sạp xài bàn chì tì phân là bà mạng chả năng khá nhì miền tây bưng chân chân riêng riêng khuôn chỉ mất sầm lạnh hay khôn nong cả miền nhôm sơ vi có chỉ bát thiên cầm khôn cả chặt chẽ cả nghi bậc cả tâm na bồ đề thân hạ dương khôn nong cầm dương nong hơi bậc bồ đề ban đại sư anh em mô tân đi nhôm có chỉ tây bưng là bà mà nốt chân khôn đi khôn nong cầm khôn đại cầu cầm khôn đại ថាទុសាទុព្រមមានអីក្រៅពីការចូលរួមត្រេកអរនឹងទេគឺមិនមែនថាតមាត់ថាឲ្យរួចមាត់ឯកពុទ្ធប្រព្រឹត្តជាសបាយសបាយមរយៈការចង់ក្រោយនេះឃើញញោមជ្រះថ្លារីចម្រើនជាមួយលោកម្ចាស់ជាមួយញោមសបាយក៏ថាសមម្ដងឯកាចេកធោការពយលធោក៏ចេះតែមានកម្រិតមានចម្រើច្រើនទៅច្រើនទៅ ណស្រ័យការយល់ដឹងរបស់ញោមរបស់លោកម្ចាស់របស់ព្រះជិគុណប៉ុណ្ណាសบายហ្នឹងប៉ុណ្ណាអាត្មាសบายនេះគឺប្រហែលសប្តាហ៍នេះដែលឃើញលទ្ធផលរបស់ដែលជិគុណរបស់លោកម្ចាស់ប្អូនរបស់ញោមច្រើនដោយច្រើនទៅបីមិនបានជជែកក៏ដោយក៏ដឹងខ្លះថាញោមមានការរីកចម្រើន ញោមសុខឿនញោមផ្សេងផ្សេងញៀនក្រុមមានក្នុងនោះយើងមានក្រុមមកក្រុមញោមឈីក្រុមលោកអូនតារាលោកអូនស្រុកប្រាំងចឹងទៅក្រុមញោមលីលីក្រុមញោមសុខឿនក្រុមញោមរីសូណាញោមចន្ទាញោមសិណាញោមមួយជាដើមញោមបាលីញោមសិទ្ធិរដ្ឋហើយសមានក្រុមគាត់ញោមសវីបដិជ្ជគុណអីហ្នឹងក្រុមទាំងអស់អញ្ចឹងទៅពលតំណងគ្រប់អិច្ចថាហើយញោមជ្រុកយើងឯណោះញោមលោកគ្រូនឹងញោមបាសិកាបាស្រីអូនឯនោះជាដើមហ្នឹងមានគ្នាគាត់ញោមមួយជាញោមផនអ្នកនមោទនីមែនតើទៅយើងតែមួយក្រុមយើងតែមួយគាត់ថាតាមរយៈញោមជាមកចូលមកស្ដាប់ចូលមករៀនហ្នឹងតាមគ្នាអញ្ចឹងប៉ុន្តែមកដល់ទៅ
rùm tầm môi, rùm cầm tầm môi, nhìn cả tầm nhạc tầm nông lọ. Vì mặt ngay tầm mặt ngay cả xa mặt trọng, xa mở kì, xa chở rất rùm bởi hề rực thô, chúng phục nên tầm bình tầm báo chết thật cả. Chẳng xa bái sao mà nó không có xa lạc bởi tư, nhưng còn là nó có. Chỉ đạt là nâng càng yên nâng bình chất nâng càng yên tầng ọt nâng ai bị cục xóm dương bàn xin thơ bàn ấy nâng chạp chạp khẳng mục nâng phong hay mà là hỏi đây chỉ áo cách chứ có sao bị bạc đã bỏ dương đài thơm à sợ bài rương nâng phong tâu sợ bài nhung nhôm phong tâu ca chô ruôn và bỏ nhôm cụp lạc tập hiệp cụp sơ mạch tập hiệp chứ ca sắp sai bởi thô ca chô ruôn chứ kênh và chạy buồn chỉ có kênh xâm rạp xin thở ấy sắp cực sắp và ca. Chẳng bọn có sao đừng hòa năng hai bà sợ bài. Nên đừng chỉ đẹp là đừng rị rị thơ tơ căn tầm miền cầm lăng căn tầm miền. Rồi giao đó nhôm cực rụp toàn khuôn phong đó nhiệt mật xâm lạnh và chân rụm chiệt bỏ dương đó mà nốt sự chiệt nông phí phục lô đó. Miền đi sai sọp bằng dường nóng và có trị bàn và giáo đô dường được nè và nóng ngôn nóng cao. Nóng có đào thầm áo tay anh ta sai nì ta, tay anh ta kích, tay anh ta bị cha nà chì bạc chăm. Ca bạc đề bạc bạc nóng có đào thầm áo nóng đôi. Tu bạc kênh đôi chùm điệp bạc xa chẳng tụ bây là vô lạc bạc nà cả đó, nóng có đào đá chào. Và bạc tá là vô lạc chả ràng tới vì mình bàn bình màu, vì mình bàn chả ràng màu. Chúng ta ở chào mình bàn bạn này bắt mình bàn bị cha rồi nè mình bàn trẻ rì mình bàn bị sao khăn ông mặt ngay đang mình miễn tề hãy bởi tiện tôn rừng trên là rõ lưu vía tiết chứ tu tư trên là rõ lưu vía nâng chung thật bạn này bạn ta chùm ráng có sao thăm bạn ta vẫn là kìm còn là dễ em tí special lưu vía dễ bí ca chùm ráng vị phát sân ná có không còn là mình đa sao đà. Chúng bây giờ buôn pram đọc pram mần nốt khi tu tớ đọc pram mần nốt nâng đòi trả lập bộ lực lăng cho nơi tớ phần đằng đà. Và tâm này chẳng tớ mà mau chiêng thì tu tớ khi mà nàng tớ mà mau ấy. Và đã làm, đã xây, đã mau ấy thì cả thật thà nâng tớ mà mau lực và tình tui. Buôn pram nốt bị bay nốt phần đằng ai. Cho nên bị chấp ca chấm ra ơn phát sản ra cực bê cực bê lia tài anh ta sai mê ta chung bôn chung của sao đó nhôm cực rút cực niên thằng hóa hay bàn riêng tích riêng chả ơn bàn sạch tích sạch chả ơn nhàng nà nóng khởi chung rồi nóng mà giang tiết chết thật sợ bài chết thật rít rí mỗi sự cái đây lọ rồi bỏ nhôm. Sabai, nhóm sabai, nhóm sabi, got to put out chirana, nhóm chi, nhóm sakun, put out chiran chana, chitu, nhóm got mean crumb, mean a chung, nhóm sakun, but got men, bakai, mean beside, and the beer got bonkosal, got mean body sat, joe chat, nhóm pro a. Hạt chia sẻ là o là o, nóng có chế tâm biên đi sai, có phơ kịch ca nóng chìm ra nè. Chứ bị sai cứ sọc nóng cửa xa. Hôn chào hay nóng hay, à nó mô tên đi, thơm ạ, nhóm còn là bà gọt nóng chật thai nhôm, đồng hóa nóng sọc nhóm chi cái đây. Hôn chào vì đá bàm sâu bàn dô bàn đăng ở lại chế đăng tàu, chả ràn tàu, bà thai nhôm sẽ bị ếch bạch chế mong rừng côn rừng chào. Cô xa là mau sạp ở lại nhôm, bà gọi dô tiết. Sọc xa nè, rùa mà ngay, xa mà nâng bọc cổ bìa rùa mà rồi cho nên mình xa mà mềm. Mình xa mà thế. Nế rừng, bật chẳng nế, dân tựa tương rừng ngay đủ. Chẳng nhôm lục mà chắc và cọt chì đăng tầm lại này ca rùa hai. Nhưng chốt bên rùa là o, tự dàng nâng mà rồi mà ngay xa mà nâng bọc cổ bìa mà rồi cho nên chốt đó là nhôm bàn mà rồi cho nên mà cho mình. Điện cao chẳng xong quê chắc về tàu khơi phạm bị thi phía chả nhôm đăng hai đường ở nắng bạch chế hay chả năng bệnh chế. Xên bị nhôm, xên bị ca krom bỏ nhôm, nhôm bị chả nạ bàn hàng.
bất tai mình miên rương ấy từ cái cả hai tê còn ta à vậy dương không gì cả chỉ chơi dương trăng chun qua trăng và kênh trăng phải dọn phần nắng tây phần đầy nhôm phần đầy lục mà cha phật mình prom từ tua luôn quạt và ăn lục mình prom từ tua luôn lục đang thơm mà chơi nó ban dương là nát nay ta nát trăng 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 ban dương thơ cái ca năng tơ là hô tơ nhôm lục mà cha ăn na nhôm rụp na để miên để sai tơ bả đa sắp tam YouTube năng lư máu có chết tam máu bả đa chẳng tơ hay bả mình máu thế có đại đa thì pro dương nhôm còn na tham ăn đại thà sờ bài năng phân năng sực ở đây sờ mai nhôm còn na thất than bả than thật tập buôn nè mà chỉ vật năng bảo nhôm còn na phải dồi thô năng miên phải dồi dồi làm nô buôn nè bảo nhôm còn na sờ bài chết sập bật này chết lâu đi mình buồn nè thì mình cầm bị sai sập nè mà đòi mau đi buồn đập đòn á mình vô lúc nông tin đấy mình tại mẹ mẹ ban phật ban thiền ấy thế cứ vô cứ cổ sao sao sọc sao tục che ru che nơ phải chỉ bằng trong cái này bằng riêng này ru này thế mình bằng riêng ở sao mai tại chuyện mục chuyện cái nào thế có nè chẳng ban sruol na chăm tới bon ca nung tới srok jeung nung mien nyom oknya kot chou ruom bon ca nung tam riyak dok chah phaon chuon savuen nung kot bakat samakom muoy tam thmey thmey mtuan damna ka nung tới dal khnech mriep prasah kot hay tneak tnom kot pyol pi samakom hay pi avay de jeung tveu nung dok chang oy manuh sok hay khnie chi prasah manuh khmeing khmeing ni aing quạt ban yol thô bộ phốt dạng na sư riêng dạng na mình bắt chậm nai phê dạng mạch riêng đặc biệt mạch dị sạch mình khám mê những riêng thô bộ phốt hay mình bọc bong sạch là chào tiết hay riêng ban lọ thiệt ở bộ quạt chế riêng chế sạch đạp chế phí chà nà thay riêng đặc biệt mạch nhá hay riêng nó riêng bị khám mê bị tội trong căn ta lọ hay lọ nà bị tội mà nà chẳng bàn nhôm nó nhôm cha cha nó nhôm chi nhôm ấy tham chế tới chấm ăn lên phần nhôm miền bây giờ nó đào chào chào nhôm đào côn nhôm sư vi ấy chị đạo xong cơm ăn tối nhôm về gặp bông bạn để bắt tham gia lên và làm phần tham gia xa bón của sao quạt ha về gặp bông bạn để bắt chào bao năng ô khui ô ấy mà rồi lũ dê rồi ấy mà đó dê bạp chế cho nó khui cơm ăn năng ngập sắp tam say tam mình lô mình la anh chơi cho rư cổ cốt bằng riêng ai thân này thân học bọn nông bọn bực vô hay thế này nè bị sai và bằng nặng bị sai tội chân đó là đặt mà ngay có khơi lục dê anh chân khơi mà đai anh chân khơi anh khơi áp hiệp sngọp áp bánh nha anh bật cho cổ sao đâu cổ sao ta bị thay chất nóng bánh nha cát mà bà đệ xanh thị đời tệ hết ấy mà tiết thao ơ chà chẳng bàn khám ai dân kinh dị tu chẳng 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 nế hả vây đà thêm gần nà thâm à và thân à chẳng bà nâng chẳng bàn ra ngài nâng chế ta sầm mai chế ta phân ta lơ lục ôn đà ra phân ta lơ nhôm rạch ta na phân lơ nhôm phươn phân lơ nhôm phuông ấy để quạt miên tu nè ti chế nè phá đo chẳng nè đăng phá đo sẽ cả đây sọc hoài mình nô khúc năng ta khâm ta lơ phụ quạt lộ mẹ cha phá ô nê chế đám lộ miền bò để sạp miền mật miền chạy ấy tràn trong tiệt nó hay lộng một cha kiến sài nó sau miền và ao nấu chuột đây mấy bạn sau đưa thầm lên sắt tam miền phải giàu hay cha châu đây chụp ấy thằng xong cho bạn màn ngày nó mà bên nhá kiến châu đã ở đấy nhé xong bạn đấy đưa có ở đấy cha kiến sài ông mấy khơi châu người này đã khơi nó ngay vâng cha sa tu sa prap tới cái lô rốt của bạn ấy mất tâm lành ấy rộp an chết đất đấy ấy là o nó bà lô vô là bà lô ấy nóng ti tang lô nằm bàn lô nóng chui bà nộp văn chả nó nó bà chôn mình thơm mênh chẳng còn là ai kiên sá bài nóng đang sá rạp ai nhôm nam thọp tự thu tại sọc dương cầm rõ ắt để nam sọc kiên sáy lục mà cha phổ nó còn lại vật thu nó ai kiên sáy cà rào nó kiên sáy khăn ông à nó khăn ông ấy cà rào đây nó cà rào ấy khăn ông ấy nó đang là khăn ông là cà rào ấy còn là kiên sáy còn lại thu nó kiên sáy cà rào được
nhóm miền bây giờ nhá, miền bây giờ bây giờ mình hãy cùng toàn phút cùng toàn con được chế lưu bản năng mà tôi phải cho nó kê tự chọn ở kê cầm bạch toàn chọn ở kê phơ toàn bảo ông toàn luôn ở rừng phân ở chứ ba lo hỏi bởi bật bởi chìa sân chú liêng mà bản năng có lên là ba lên ba lên cổ thân à ai bọn chênh cho hay ra ngày nắng đậm ạp bà nhá tới chênh bà đá tới các bạn đó chuộc mà nóng mà phật hát tiết mà chê tiết mà xua tiết mà chê chê hết tới tiết đó nhưng có lọ đó mấy tới cảnh xa rong chăm ở bị chắc là mong bị dứt bê được hạt đấy tới bà đá cho ban mình ấy thế cuộc nhóm cần là tham ăn ở đây đại sư ruột thế nhé nhóm cần là tay cho tu và kênh cho anh cho chấm riêng và sát tha miên nhóm cần là lục mà cha và đại chữ côn nhớ miên bon khu khu chiêng nhóm cần là ngay á thì pro miên khani miên khani miên cầm miên pạ miên phụ ấy chân hai cầm lang lang hai miên bằng ai miên ti phưng miên hoa tang miên xả say nhóm cần là thế tiền mầm nhà miền chấm ho đào thằng ngày nay đào của sao bị bạ sát sát đào cá sẹp cúp để ta tang mao nông vật đại bà làm mồm không còn nè kêu thế nè bà tam tập bắt chụp bàn đấy không còn nè an tài ra hay bà của sao bị bạ không còn nè miền đấy chuột lọp tổ mặt tự do vận tải không còn nè bồn khu còn lại nhông mồi vẫn không còn nè khu đào hốt đào đi bấm hot thằng ngày nay miền nè phai không còn nè bà nè không còn nè mình uốn hàng phải nhận ban chỉ đại khan lời chặt lại và ai bằng phải mình phải ai đi mình ai nốt của tôi bằng ai ở riêng hàng cái nào ban phần riêng hàng không biết là nam biên sẽ mặt tập hiệp của tôi bằng ai không bằng nam ban còn nam biên khuôn chỉ ti phân dạng rừng mòn chẳng không biết là nam mà phải thao không biết còn nam cao không biết là nam mà lơ không còn nam ban ấy ập miền tây còn nam đó là còn nam chẳng ban không còn nam lên thay lên khai nhôm khla mau sớm kê lưu bộ vật nhôm cả na tham ăn trên cho chết trót ăn ấy thế nhôm sớm cả sớm cả xu cả xu ta phần sầm rạp nhôm cả na tham ăn khăm yên ta tạo sớm phát phát hay là vây từng ao nắng á vây để mau và nắng tì mũi bôn nhôm cả na tì pi nhôm nhôm cả na nắng ai nhận support nữa vừa kịch cả sắp rương từng ao nhôm từng pi nắng đại châu rùm chỉ mỗi nhập tầm này chỉ vật nhôm cả na tham ăn chúng mà đang ngày nắng còn đang chừng à lời nấy nhôm lâu mà cha miên không còn ai bằng ai chỉ thì phần bón khô khô na chẳng mình bà thế lâu mà cha bà riêng bà đá tư bà đá đợi ra ngày cho cha đang thì mới squat sẽ mặt tập hiệu luôn ai tí pí sẽ bài toàn bà ong bà giờ toàn bà ong có bán chu nhôm nhiệt chạy chu nó nhôm nhiệt có bán nó cha sẽ bài đấy tôi đặt côn bà răng tôi đặt nhôm nhiệt mà bán feedback mà sẽ bài lắm cha sẽ bài tới đây á nó mơ cho luôn có sẽ bài chu nhôm có sẽ bài có thể ăn một cái này hình đồng cha riêng lươn đấy tiền lươn này bê bị lấy lúc mà cha mà pra bê và phần năng bàn phần năng lươn này không cha lươn này không còn này mình dư tê tiền lươn này con thấy lươn năng mình lúc cha mà bằng bất chấp bản năng ban bản năng đang bị vật đã bảo lộ bị chạm chân xám mà bị sờ tập cục à hai năng bản ta hại hòa năng vì bản năng ban bản năng ui là hai năng tiền này còn này cái bất năng tiền comment từ riêng bị chạy bị châu từ tiền sạch chạm thọ chẳng ban không còn này cơ rúp chỉ ra thay chỉ môi nhôm chỉ môi lộ bị chạm đợi bất bạc cát nhưng còn này squal đầm này bất bạc cát mà bần bần này bàn bây giờ bần này ở chán á. Chẳng ạ, rụp khá nha nâng. Chẳng bàn bần bàn thang ngay bần bàn sạp bà đà nâng. Chịp riêp sở rụp mắt ra sở bài à. Tiền thờ nâng và chị bì ở tịch tiền nâng bàn khờ như rụp kiếp à. Thà bì ở tịch bây ở tịch đó thà phần dân ná của bài thà nhôm quật miên bà xa thà nâng. Bần lưa này tập bàn môn. Bọn ca nhôm sạc hương rồi bọn ca sạc dương nó chẳng bơ nâng mà chế bọn nhôm có chấp chai như đường nâng và thuộc kịch ca nâng thì sẽ tục đá bọn ta tam nâng sạc nếm vì trời tự du nhóm bọn tự du dân ná bởi dân bệnh tiếp bọn nó tự chạp bọn cho sẽ tục đá vô hoa khả nông kịch ca nâng chẳng dường phải chỉ cần ta sợ bài thì ta hãy tự tâu nóng khơi như rụp thiệp hơn hết ta. Đấy, tầm lại tầng ơn đấy nhớ.
rồi ngay để bàn lật tập hòa nó nghe ba sinh trực hiểm của nè vinh cho luôn vinh nhé tặng ác nó nghe tặng nhôm chùm nè đăng nhôm chùm nè đăng lục mà cha chùm nè đăng chùm của nè cho luôn mà quan liên hiểm của nè mình lụ thôi cũng thay lại mình liên ôp mà lụ vinh nhé cái vô nó mà ai nếu không có nè mình lụ cất thì tụm lại hay dương là dương chùm này thưa kịch ca nắng tha ở mà liền á mà tụm lại dương bàn nên toàn dương mình toàn bàn chai lui nó khoáng dương tụm ta chập đám tụm ta chập đám và mỗi lần tập hồi dương bàn bình đẳng hay nơi từ tiệt nơi nhô mọc xin từ miên nó có nào miên tiệt bình ác bình đâm bình đẳng điệp rồi thì tiếc cái sai bây giờ cần từ lửa này giống như cái lái giống như là xa prap xa phải chạy cái tê tiếc tê tê tiếc và mồ nhôm nhôm đại miên xem mặt đặc biệt nhôm chăng ấy còn chui phải chạy cái tê chui ấy nhôm ấy trong trong sờ bài trong sờ rộng mà vĩnh tâm nạ ca giống từ tua của sao bị bà còn là hay lục mà cha nhôm chấm ran bồn chấm ran của sao từ miên ở cả lõn á rụp bóng nâng còn là này thuộc kết ca nâng miền ấy tê miền ấy tê miền ấy và bà ấy tê tê còn là bạch ấy bạch rùi tê hớ biết lên cho ngọp bà ngọp không còn là một lại ngọp tê dê đừng ngọp ấy ngọp bà ngọp nâng ấy trong bạch phê tê tê dê dê ngọp ấy bạch tê ngọp bà ngọp tê ngọp lục bạch cha đấy con này dô lô cà cốc nhôm dô lô cà cốc ấy bà ngọp riêng to khá nê tê chê to khá nê tê to nhôm chi chặt ta đó rồi bỏ chặt tê chặt ta đó này ấy tới tiệt rồi thì ha lỡ giống mình tên phật tục đừng ăn khné nè phật nạp này tịnh nhá tới chùa khné tiệt và đại san thị má chùa khné tiệt nhiệt thần đan dương tiệt không ai dương tiệt từ nơi còn lọc còn liệt nát cái chùa khné đây vừa bồn đôi khné chùa tăng ăn nhôm cái này bậc cao không chặt miền sang sai tới chụp khné tiệt nó không có vạn đạ tới chụp tiệt riêng lên tới ruột phật tục tăng ăn khné nó chụp chụp và than nơi không vạn đạ chụp khné tiệt chụp tăng ăn hay chụp chụp con nói này chụp là chuyện là miền này kệ là cả miền sang sai khné tiệt mà mình nè sẩm đai cả mặt trăng khné ở lên rồi cột rụp khné như này là tiệt nơi con lóc con liệt nào cái chụp đây sắp ngày nè, và mà ngày nè, bây giờ nà rung nóng rất là very clear. Cầm rung dương đại thơ nè, mà đó là nóng khám yên thầm mai, nóng lên nè. Cái này, đây hôm nay, bên của sao dương, đây hôm nay, thì cái đây là, ta lọc mọi chăng. Có nè, rương càng bị khiêm gần nè, ta lọc chôn mà bùa hồ bình á, không có nè, khám yên không phá lên thì. Hay là vậy là dân kịch này nè, vậy là dân phơ ra ngay, có khuyên không cầm đất trong cái nạn đấy. Dân là lục ôn, dân là lục thanh, bà thơ quan bị đọc cho nam môn, quan là thơ pram cho nam môn lọ thác. Miệt bà sân đấy, vì mình toàn cực hết phát, vì mình toàn đọc bê, vì liệt trong cái nạn, mình đại kịch. Rương vọt, rương ả ram, rương xây, rương xin thơ, nó kịch đinh bị lạch, đinh bị ca tô ca tô đó. Mình chẳng bán khiêm cầm nà nực hơi như đường đó. Khiêm cầm nà khiêm tực phân này khiêm cầm sát đấy. Bạn khiêm cầm nà nất nhôm, khiêm cầm nà tăng phí nâng nhôm. Nhôm tăng phí nâng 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 á. Đời hôm nay kệ đinh về nhôm đa sáng nó nhôm riêng chè nhôm về nơi ta. Nhôm bro, điệp con lai nhôm tục ai nâng. Chạp chai nhôm ai nâng. Tâu, bạn dê bị đứng thay. Vì ăn miên ấy thế, vì sao thế, vì có sao bị bạc, có sao bị bạc bao giờ mà. Từ nào đấy, khởi từ nào đấy, đấy. Từ đó cái đạn, vọt cái đạn lũa cái hào tàu, đạn lũa. Chứ nức hơn cho mắt chắc bộ đừng. Vì thơ bạc dương còn mắt cho đưa chàng mắt. Chất lọ dương từ bốn cơn dương kịch, vòng trâu ca lưu từ cái ói o trong bạc cạch. Bạc. Biết thơ ba và mấy cái mấy cầm đắng đấy nhưng chẳng thác vật đã lúa ơi khá nhiệt tình nữ có biết bà sọ nè mà chăn ta mi nó một bình tuần đạt đội mi đấy một cái chăn mi dù trong trên ai cầm bay nè với mình đội mi
mà tết mà bên mà sao tới tới Arizona năng tới cái này comment cầm rong tới Arizona năng tới chụp tới squash ấy tới tới trên tới năng tới mau cái này như bên cậu comment được cái tham mau tham ấy đấy và mau tới à riêng vật Aram Center năng cậu comment đang cái thà năng tinh vật môi thơ ấy ở đây phần đa bên mau này tới bên chụp ba bên ấy bên chỗ gì tới chào nó ngon ấy mấy rương bà phân nâng đọc sản ai mình chênh phụ á xa mọc ở rộng quả á và xa bị bọc với bà bàn rộp liên với bà bật tư khuyên tổng tọ khuyên tổng sọt về phá mình nè vọt về buôn đọc ấy về thơ tử rương xa mọc ở rộng hay rương phá xa rương bà đạc ở kết tình chăng tất nhôm có tiêu tập hay tiêu tập lại đấy đâu mà đào ngày nâng đó đào bạc về rương nhôm có nè thầm à thầm mấy cầm lăng à vậy mà cầm lăng cam mình biến thế nhóm cất pram phi sa cất bon chặt chay khiom cất ná cầm lăng à vậy mà cầm lăng cam mình biến bộc cô ra xa thô rồng mến thô ra xa bộc cô nô vinh chào hát bài tụi bạn nhóm chầm ran có sao đó rồi ngày nó chúng ta ra xa thô nữa lúc mình chắc chúng ta ra xa thô nó cứ có sao nè chầm ran nó chúng ta ra xa than mà thay vì ở process vì ở việc lăng ở việc strong công kích từ riêng thang ấy ban bị viêm mà bệnh vì đã xa nhôm đã xa lục mà cha bệnh đời phải của bạn đôi không có na lệ quy lương dễ lương ấy ấy đi ra bắt đầu đi dễ trâu mình dễ thô có sao nó cứ đằng nè kệ nè miền process tập hiệp nè para lâu nông para bị thi nông lục mà cha nhôm miền process tập hiệp nè sạch chạy thôn nè, lùm khuyên lùm yên nè. Chàm biệt nâng á, dô tập ra cực khuyên không chỉ vật, không bị thay chỉ vật. Cực ế đi ra bắt, chưa bị xa ca, miên bị xa ca, ọp rung ca, sắp sai từ nét đợt tì. Chạy mơ không bị thay chất rồi bao nhôm rồi bao lúc mà chắc chưa có sao hai chất trong bản đá lo miên bị xa tha mệnh miên thành chẳng ạ. Chùi ạ. Còn phải tha mình chết. Chết, mạch từ lâu rừng này, nhiên phải sao? Xâm đáy nhớ, Pháp bằng hai nhớ. Thấy mình mến ác sao hay? Vì môn và phùm đang khám yên mà nẹ sao? Lúc mà cha nhôm tư đá mấy. Nẹ na hai đầm yên thì sai mua sức ở đây là ó, bằng cót chim bàn mà tặng ó. Vì lúc mà cha ấy chăm tâm ớt, nẹ khá bài chung vinh chương quạt, lúc mà cha ôn nó và răng của mát, nhôm nâng chết ác la chỉ mua lúc mà cha tặng ó. À lâu nó còn ra ngày nó miền bờ mà nè nó cha mình cầm láng nhôm li lì nhôm ốp bạch lộc ôn mà cha ôn toàn nhôm nè bờ mà nè tiền nhôm sunita nhôm sujita ra ngày tập bay nâu plep toàn thầm rạch chặt tham mấy cái đấy còn nơi ta chẳng ta lộc mà cha sma lo tới quật quan tới quật và quật bị chia tới quật lên mù quật lên nhọt à lâu nó toàn nè nhôm bờ mà nó nơi sợ nó lai vậy vô phải hàng nó về miền phải hàng mới nó mình đại tập bát đây phải hàng mới nó cái sầm rạch thô đó cái đại tập bát đây cái đó cái cụt phà bột tập mình định cái sầm bát sầm rạch thô đấy mình đại tập bát đây nó nên về phải hàng nó mới mà ốp phà nó còn ấy phải hàng lúc bốn có sủa đây sủa phai sủa bây giờ đây vẫn bán cầm lang nhôm li cầm lang nhôm ốp phà nhôm tham ấy nó nhôm mà một chuyện màu nó say thế, quật luôn. À đây nhiều mới chết nó chưa mua, vì xa say say sờ, cầm bông lông bảy tuồng này nè nó, mới chết nó chụp rìa chụp ra bên này rồi. Bị chụp rìa này, lại khơi. À đây mới chết, chụp mai mới chết nó, pi nó miền pi ấy. Pi lin. Tôi chỉ say ôn nữa. ໄຊອົນແມ່ນແຕ່ສາຄະປິດກະຕາຍຽນໃນນາກະລາປັດຕະກິຕະຈົ່ງກ້າວຍໂນເດຕາໄປກໍາໄຊສາຣະປິດກໍາໄຊສາຣະປິດຍົມມັນຄືຍົມສະດາແຕ່ຊົບໃຫ້ຍົມມາເຈັດນະບັນຊົບກໍຖືການພ້ອມໃຫ້ເຖິງຂ້ອຍກະນາພະຍາໄປຮຽນໂຕລະຕະໄນໃຫ້ຣີຄອດນະໂອເຄມັນດັງສະດາແຕ່ປັນຈັ່ງຈະຈະຖ້າ miền lục mà cha ôn chỉ câu rồi công tần nhôm na miền ở bạn đi sai công tần ở thế còn bây giờ thằng chân chết là miền khnề miền cầm lao
dù tới chỗ không còn ai nâng tơ, không còn ai nâng tơ cho ruộng lực, thả lực thực chất chẳng cho. Còn lại lộng cha rừng băng tích tơ, hồi chú bác lo tích tơ, phải lộ khiêm còn ai tơ đông thầy khai kể tha. Ô tơ sẹp cục bản năng phải ăn cái bông cung rồi mục còn ai tơ khai khôi, chú mua khôi ai lộng cha. Chẳng ai lộng cha rừng băng tích lên khai chẳng ná. Chà lục rù máu khuyên khai ở ná đấy. À ná mà bà hàm bà ná là nóng. Bài nâu phây khá lại cầm tuần tư cơ ba. Chị ngài tích. Rồi đó phây riêng khẩu chứ mô hát, khá lại khẩu chứ mô hát. Rồi lỡ đôi lục ôn sử vươn ấy lục lên khá lại ai lục khá lại nha tê. Lục ôn cần là mau khá nhớ vợ đồn là lắm. Vì ngày này tới thơ bồn phà chỉ riêng rồi chứ nằm. Ở khai nhận nè, ở miền khai cả nè, xong nè, ô, ta liên mà phải cục môi ta liên ở đây. Lúc ở đây, ấy tế bình lục, và gọt bà chìa nè. Tôi tự vĩnh, lúc xa xa bôn khuôn lục với nhé, thay là bóng ạ nó cụ. Mình bỏ bóng lục chào, ok, ạ nó mốt nè. Nóng châu luôn, lúc ở khai thế. Rồi bằng năng ấy bằng ấy đấy, nhưng mà này mình vô chỗ bà xã thì còn thà lộn cha rừng băng tớ sử bài bà tây tớ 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 sử bài càng đời càng đời đó ná là nó sử ngọm sẵn tớ hay thoa là nó nhưng mà này mình tớ rộng khá nó rừng hay mà dáng nhôm lì lì ấy còn bị đám nhôm lì lì em đã ban chua bà lo nhôm lì lì còn chua bà lo còn thấy ở hai còn mình sử bài tê hay mà dáng sau một đàn máu này có chú rùm pinh tùm hưng hay nhộm đi đi có pinh tùm hưng hay mùi phục mặt đài bóng phô có nâu nâng tùm hát có chú rùm có nông cạp sắp sai chẳng chú rùm riêng chẳng chú rùm ấy nâng có nông dùm nào nhộm đời miên sử thiê tùm hát có dương phía xa tùm ánh thà sử thiê một mòm có chú bác lo có rừng phân có thật than chất có chú bác lo hay miền đồng nai mà cái đại tuần nè đại đồng tuần nè tiết còn đặt thì nè rồi xem bạn nhôm đi nè dân lục trái miền còn là già là mật đai bên tai sắp ngay nhôm còn nó thừa cả thừa ấy chẳng còn sau miền tây và mà tê hay mà dạng tiết còn là về trong riêng nó còn trong ba thai nhôm màu pi thì dục sơn mình ấy màu pi nó vẫn bán kê bị chiêng à thầm còn nè thầm ai chết thập bùi chăn máu là đang chẳng có nhôm những cột cây lên trên kia tầng dưỡng là cho mong đập mũi đang sọc dưỡng á nhôm đi lý mong phi sọc bà răng ấy nó bà bàn kê ở kênh tích trên kia tầng á nóng chân nằm nhôm tầng á nế rường chân bàn tay đau em này cài chỉ đạt lá có lẽ nhắn có nhóm gần này thầm mà tục chật mũi đa thà bà sân thì mình miên sự thi, mình miên thiệp và còn phải chia nâu bàn thề, nâu bàn bàn thề. Tụi bây chỉ nâu miên ạ và sao khá ai khá là phê, khá là con nâu tự. Cô sao nâng chỉ đàn tiếng ạ và sao đại bán nâu cả. Còn là nế rương phật. Chẳng bạch tha cả họ mình cả họ em bạch bảo bảo, không biết là nè mà bảo ấy rương chẳng chẳng thề. Bạch ngờ lại khi em còn nè ấy, bạch em còn nè bảo, khi em còn nè bạch bạp rương ở đây. Chúng ta nên lẹ bắt ở hàng mà khai lục mà chạy chạy chiên, khai nhôm chạy chiên. Rồi thằng ngày nữa, bà xin chị nhôm chi cột chạy chiên, nhôm sử vi cột chạy chiên lục mà chạy. Sở bài bà bà nà đấy. Nhưng còn nà bị ban phê xâm rạc là rương khá. Bà tiêu hậu bà mẹ khá nông chuộp ấy bị tù tớ nhìn lên, mẹn dìm lên, bà lòng mẹn. Bà thầm bà xua xâm đô ấy thả, nhôm nào các bạn xua nhôm thật đó. Bạch mà đó là thầm á tới suốt, chỉ chết mùi nhôm đó. Chỉ lo cắt bị nhôm hay nhôm nó chẳng mà chụp mùi thầm á. Chẳng tùm lúc chất thầm có khuyên tập hay khai thầm rương bà bánh đang gọt lại mình rồi gọt đọc sài một bàn gọt bà vô làm bàn á chẳng chết nhôm á. Nhá, bà sử dụng chẳng. Chụp nhôm chi ta xuống nhôm chi sẵn đó. Chẳng bàn hạt ấy nhôm tiêu nhôm lại mình từ này thầm xuống ta nhôm chi đó. Tập đại nhóm chi chơi mỗi nhóm chi tập chơi mỗi nhóm chi ấy mà chẳng mà nên thế nào mà hãy cho mình thử mỗi nhóm chi nó bài riêng cho mỗi tham gia toàn cục máu cục bể đấy nè có vấn đề còn thằng cái này nhầm sao chứ bác miền quận bậc xa tiệt hãy bắt thay áp tới xuống không này tiệt bảo thì họ thấy đâu mình phải bài
Lầm mồm cái nhé, nhôm cha ổn, xua nhôm chi, lấy che, lấy ta che, má bán đó, nhôm nhôm nó bằng chẳng xua, ngay để xua lộc cha ổn đó. Bữa thay áo lộc mà cha xài mà ruồi che, ấy giờ bàn để mập bàn để máu. Thế nên đào lộc mà cha giờ là lộc che, tớ mình bà bạn hay giống che từ đi, không thoát từ. Anh ta tôi bằng riêng con sa, tôi bằng riêng hay khai con sa che tiếng, đang mình đang hào kêu thầm mà che. Bạn nó khmai chẳng miên á, miên là bà bây đi nắng á lông chả. Chá bà chào nó nợ đá tiền. Chá đọc bằng riêng con sơ, ta bà muốn nó tục mùi lại cà bìa sniệt nó con sơ. Có đùa lắm đó. Tục mùi, ông con bằng riêng này, à nè. Bà bây đi dưỡng nợ đá, lông chá nó can đó, cứ bà chào nó tiền. Nhôm nó can bà bây đi nắng đá, rồi chùm rụt chào lại nhộn. Chùm rụt chào nhôm cả đá ăn mệt tâm mà lớn bấy nhiêu nhôm cả đá chỉ mua chào du hà du hà chẳng bị bận chết thọ tiệt ăn lỡ can tệ nhôm cả đá ra ngay culture nhôm cả đá mình không bị culture kia này nhôm cả đá chết tật đắp con lộc mà cha tra ca chết mà pay fan sắp nhôm cả đá ăn chết luôn ấy nhôm cả đá tự xua cái mà phạm tiền mình pay khai lộc mà cha chết chiêng nhôm cả đá chết đắp ai lộc mà cha chết mà liên mà cả can tật lỡ nhưng khả năng tệ tông không khả năng không khả năng mình miễn sản phẩm tiếp không khả năng tự xua về mà na tự rô ao chết nhé khai chờ sau kia đấy nhé chẳng bàn kia đi chìm ran na kia này này dướng à đây đã đập chìm nát ao hay đồng cha nó đồng cha che đắp bằng liền con sau đồng cha thầm buồn đấy tục bôi cả việc luôn lại con sau về mà sản lập mà ai mà mơ nghe mà ai tục môi cả mấy con bằng liền này à. À, đó là con sơ lộ mà cha chê phùm buôn tâm bà riêng con sơ cất bà tao phùm bày tốt mùi. À, đó là con sơ chào sơ lộ mà cha tiết tơ tiết phùm bày đã phùm bây tốt mùi. À phùm bây riêng phùm mùi tốt mùi phùm anh trên đất. À hà lâu á. À dù dù cả họ nó sao là cả họ chắc bàn ra ngay riêng khi bàn là cả họ. À bật à hà lì nháy. Nhé. Vì lực đọc chùm noan hay. Chẳng lên là cả họ. Anh lấy ra ngay đấy lên kết sơ chè hình chè hay kết bào sơ. Mẹ nó bào bào ta con sơ luôn ai. Nhớ bộ anh tích ấy bào ta con sơ luôn ai vào. Thế nhé, mạch bàn hiền thả bào. Anh lấy mặt đoàn màu nóng sqoal kru thầm mạch ấy. Hát sqoal thế. Bà xin chị sqoal kru nóng đọc luôn chênh áo lâu hát sqoal. Bị bào, bị bà lọc. Nơi ta sầm qual kru luôn ai chè kru luôn ai nhỏ chè. Thế nhé, thân bào ấy, nhóm chàng hình ấy. Sẽ mà đừng bào ấy. Cũng phán ca bất. Thì trai phía xa khả mây dẫn thả bào. Bạn mơ khơi đăng ấy ná, mơ đăng phán ấy. Mà đăng thật cổ luôn ai chứ xây phán ấy. Thế đó. Nơi ta là o, nơi ta quam trô. Á, và sao can ta can tứ, can tứ, can tứ. Bị mặt ngay từ mặt ngay. Né. Delusion, nhầm chí, delusion. Hãy nhớ chế tạo tạo à. Chúc bà mình bao cả mấy bà báo sơ đắng. Chúc quam trô. À. Chắc khá nhé, bà lạp bình nhá. Hãy bà nhôm nè, chế nè đắng nhôm xua bình thả. Ô, còn sao ta thơ kể cả nắng, nhôm xua ta mà xùm nua. Khơi nhẹ đi dạ, bọt thơ rừng ấy muối, nhôm xua bạch. Hãy nhôm đăng tiền. Cổ sáng ạc phơn chẳng tế. Cổ sáng phơn chế. Chẳng nhôm đăng bạc hay cả đấy. Bạo nhôm bàn đấy. Bạc bán đấy. Vẫn là còn bạo khả nha còn phơ còn đăng bàn đấy. Bàn. Bạn đoàn màu đấy. Ngực sụp. À ngực sụp. Mình ngồi ngực sụp. À ngực sụp. Vẫn là đôi màn ngay để đến sọ sọ đấy chứ. Đang sợ em sợ mơ phần. Đưa phía chân án, mình sau ban lưu khuôn ai nhé chân án ta sắp bỏ rõ sự chân năng mà tu bật mình. Miền khá quạt miền lục ôn văn nạ chế đàm. Khi mà nà thầm ai chế thật khơi nhé. Đại sát đạp không? Nà đại sát đạp sao? Phần nó khơi nhé ta rụt thiệp.
được khá là nạc lá lưu bạc lưu như vậy mà mặt bị mặt ta. Chân sở rộp máu bình đăng ná, rương vệnh rương khlây, hay bị cha nà chó, tôi vệnh vệnh ở miền bình giáo, hay khlây nắng, mình là nà chọn khlây đấy, bà có thể ở chọn khlây đấy bánh ta. Bà việc khlây hay có mình sẽ lại cả rồi. Miền vực bà đệ sở rệ tê, cả rồi bị đăng thở vệnh thở khlây miền bình giáo, rương ớt bình giáo dàng nà hay. Thay ra xa sổ cổ phía vì mình mến chết ở trong vệnh chứ về tự vệnh trong khlây vì chết ở khlây ọt thì sẽ tôn hai thó à hà buồn giàng cả vì lý ca hà rá xâm phó xa hà rá chết tình à hà rá à, vì nhiên à hà rá à hà buồn ní xâm lập thay sổ cổ phía rồi bỏ nhôm ở vệnh rồi ở khlây vì ai tới chia à hà bằng phón sổ cổ phía này của sao lại về vì chỉ à ha làm plan sự cập phép này của sao lại play này nè về play cứ là sai à ha buồn nặng à ha buồn chỉ một phép à của sao nhôm à về đây vẫn ta về những ắt bây giờ về mà rồi năm mang cái lẽ là o nó mà ngày thò chẳng vô về đẹp ná hay à ha để nhôm từ thai sọc của phép rửa ha để trở bằng phái sọc của phép miền buôn chàng nâng. Rứ chàng ốc và chai mà phải buôn văn dương yếu sẵn khác để buôn chàng nâng. Công trâu ca tài cạ và lý ca hà ra bê, trâu ca sẵn phóa xa hà ra phong, trâu ca mà nô sinh chê tù na hà ra phong, trâu ca vinh yên na hà ra phong. Chỉ bị xác niêm mà hà ra bày ní, sẵn khăn phiên cạ và lý ca hà mà riêng mà cao đoàn thực tiết. Cả vì lý ca hà ra sẵn nọc sửa, sẵn nọc xoay nhỏ, sẵn nọc nhằm, sẵn nọc thật tù tiên, sẵn nọc bò rì phốc, sẵn nọc cà phía, sẵn nọc sẵn lệch rô, vitamin rô protein tê. Và bọn ta, chết tà nà hà ra sẵn phát xa hà ra vì nhiên nà hà ra bị bà nà. Chia bị xa, à hà đang nhôm nhằm cực vì thay chật. Vì thay chật là nhôm tà bà xe cứ à hà nắng và bật tự hà. Nhóm bác này làng lập trở cả hà nắng, thác xa hà rá, chết tình hà rá và nhiên là hà rá. Bác sân chỉ nhóm mình ban cho đăng phí tầm na thô mà chết phí tầm na thô bất bạc cát tế, nhóm chắc đảm bác này cúp bò rì phốc sắc tài vài rơ. Sắc tài bầm phanh sọc cập hiệp lời chật nhóm, sọc cập hiệp lời chật bỏ lộ mà chắc chẳng. Tăng bị bác này cho hồ đọc bật này vĩnh, vài rơ sắc. Nhi, à hà thai sọc của phiệp. Nè, ở chứ bà, vị trẻ bình đất. Vị phân là mình vị trẻ bình đất tam phá lâu nô hê, vị trẻ bình đất tam phá lâu bà thô. Sạ cát thava bút thả rát tần năng, ao sạc thang ổ tầm măng và răng. Sạ cát thava thom rát tần năng, ao sạc thang ổ tầm măng và răng. Sạ cát thava sang cả rát tần năng, ao sạc thang ổ tầm măng và răng. Nè, bà năng. Ao sắt thai sốc của phép, xâm rạp bà chôn vế, bà chôn khlây. Tí tê ọt bà riêng tràn tê. Nế chỉ rương trong khá đòi, nó bà ruột trong khá đòi tê cho. Thai sốc của phép tư, chia tu tư. Ca bà thân à dụ vế nhắc ọt miễn ích khó tê. Căn bà ban vế đôi bà thân à nà mô tình đi bánh tờ vế hay ở miễn bà giáo. Công vế hay bầm phai luôn ấy. Về hay cứ thân nặng luôn ai nhà nó cầm về ngay chẳng chẳng ở về hái ban phải giỏi con cá về tiệt hay comment riêng chẳng chẳng ấy cần chia sẻ ở đây bật na chia chăn tẹt chia bẩm nó ấy bàn tay ở về chẳng ai nó cầm bật tờ ruồi chứ mình ruồi phân lơ toàn bà ông toàn luôn riêng riêng ông riêng riêng luôn ai nói thế mình không cần na tha ở về không cần na tha ở lại lại ở đây khi ông cả cả rồi nè con là prap tích nick prap chạy cái thế hai bạn để bạn tạm làm tàu và đăng ký. Vẫn tua sầm khăn này cả bạn sầm rách toàn bảo ông toàn luôn là đài. Hay đường nắng bị cha nà tự đôi chỉ bị sai đôi trọng ngày nế bao bị cha nà đường nắng bị cha là nà chỉ ưu tiên hoa miên nhôm xỉn nát chỉ đào miên nhôm chẳng tha chỉ đào miên nhôm sở ví chỉ đào cụ quát sất tâm mình nô mình sơ sơ bô sọc và tiệp tê. Cho hàm mách bạn còn prăng ru prăng nâu tầm ba tầm mấy bà bạc tầm dạng nắng cọt bị bạ men vẫn đang cọt chầm nuốt mà vẫn nhớ cổ sờ. Tới chỉ ca sưu tới chỉ sọc cổ phía phơi chất bỏ phụ cọt là ò.
Phần tay ở đây để quạt sọc phía phía cái áp bánh hà tế. Nhi rương chia cầm rú chia ủ tìa hoa chia ếch xin phò. Hết bọn của sát bác phụ quạt. Đội nhôm sở vi ấy bà kết tam chỉ chư thảo tộc bạc hải. Phần tay bọn bà quạt trớ mà ở riêng thổ, trớ mà chết thổ, trớ mà ếch thổ, đô plá mà riêng thổ. À lỡ quạt chết bà bánh này hết. Quạt mình khai sạp bị đàm sạp phóng, à lỡ tiết quạt đất lên khai. Rương bôn của sáu bị riêng riêng khôn chăng chăng rương về như rương khlây nâng dọc bị chà nà tự hay à hà buôn nâng trâu sở lệch nhằm à hà nát đại sọc của phía lời chất nâng sọc của phía lời cái châm ra lò bần đăng tê nế tệ tôn rương về như rương khlây mên chết thật chọn bàn vì bàn tế mên chết thật chọn về như về như ở thế à hà buôn giang nế sống khăn chun bản năng, bậc hiền bản năng, cái này, bạn cùng đi, cho bạn thôi. Ô, con chắc rồi.